Аламай күн сыламын үнүмүк күнү төб олохтону бастыбаллах күөх экранына көрөр киэҥ нэлэмэн сахап сирин олохтоохторо. Хас сарсыарда тыллар саҥа күн биэрини иилээн салаатыкпыт Дая Барашкова. Итиэннэ Микита Янитов үтүө мааны сарсыарданан күндү киэҥ нэлэмэн сахабыт сирин олохтоохторо эһиги саамай эрдэһит саҥа күн биэриигэ холбоннугут. Кэлбит күн кэрэнэри кэпсээтин, үүммүт күн үтүөнү өрөксөттүн, саҥа күҥҥүт сырдыгынан, сылааһынан эрэ сыдьаайахтын. Күндү көрөөччүлэр бит бүгүн алтынньы 16 күнэ нэдиэлэ күнэ чөл күн бэтинчэ онон күндү көрөөччүлэр бука барыгытын хаҥа үүмүк күнэн ититик истинник хәрләтәхпит болуқтун. Өссө биир үлэ үөрэх нэдиэлэтин түмүктүүр, үтүө мааны күн эһиэхэҕэ үтүөнэр үтүстээтин, күҥҥүт ситиһиилээх буолуохтун. Отто бүгүҥҥү биэриибит буоларын да курдук олус интэриэһинэй буолуоҕа, кэрэхсинэр араас темаларга кэпсэтиэхпит итиэннэ биир дэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын көрүөхпүт. Онон күндү көрөөччүлэр бүт үүттээх чэйгитин куттуҥ, кофеҕытын оҥостуҥ, уһуктуҥ уонна хараххытын қайтардаат саҥа күн биэриини астына дуоһуйа көрүҥ. Аты биэри тиһигиттэн кылгастык билиннэрэр буоллахха, бүгүн Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха Республикатын судаарыстыбаннай циркэтэ төрүттэммитэ номнуо 30 сылын бэлиэтиир. Онон бу үтүө сарсыарда биһиэхэ мелодистар баар буолуохтара. Онон күндү көрөөччүлэр бит салгыы этэр буоллахха «Человек идущий» диэн күрэххэ кыттан кэлбит биһиги эми тустаах ыалдьыттарбыт кэпсиэхтэн, онтон таһынан сүрүн быраас, терапевт туһун эми тустаах ыалдьыттарбыт. Чотун барыта интэриэһинэй буолуоҕа күндү көрөөччүлэр бит. Человек идущий диэн кылгастык этэр буоллахха тинаһаан интэриэһинэй бырайыак бу биһи бары күн хаамабыт дии сырдаайы. Ол хаамарбытын ааҕар үрдээн интэриэһинэй приложение бар эбит. Дьэ бу туһунан кэпсэтиэхпит. Сөп уонна айар кинигэ кыһатын сонун таһаарыылара итиэннэ биһиги бүгүҥҥү икки чаастаах биэриибитин ылбаҕай ырыаһыт дьон сэргэ кутун сүрэн туппут ырыаһыт Милена Борисова саҥа ырыатын сүрэхтиэҕэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит чугаһааҥ, бэттэх буолуҥ, кофеҕытын оҥостуҥ, үккүтүн үттээх чэйгитин оҥостуҥ уонна биһигини бииргэ буолуҥ. Салгыы күн-дьыл туругун кытары билсиэҕин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн, бүгүн Ассардалта чааса киин улуустарга 12-6, күнүһүн 6-8 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэргэ Ассардалтаҕа 10-19, күнүһүн эттэ 9 градус буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 16, күнүһүн 13, Бүлүү умнаһынан Ассардалта чааска 12-16, күнүһүн 10, 13 градус тымныы буолуоҕа. Өлүнэлын тардыытынан аҕыс, 12, күнүһүн 12 градус тымныы буолуоҕа, арҕаа улуустарга 11, 14, күнүһүн 10, 11 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Халыман дигир улуустарыгар сарсыарда алтаҕа 5, 15, күнүһүн 4, 11, Дьааҥыга 12, Үрбэ 3, күнүһүн 12, 19 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда алтаҕа аҕыс, 9, күнүһүн 7, 13 градус тымныы буолуоҕа. Туймаадаҕа дьоллоох дьосу куораппытыгар сарсыарда алта чааска 9 градус тымныы. Салгын баттаһана 705 мм тэннэспит. Күн суту куораппытыгар хотугулуу хотуттан сөкүндэҕэ үс бэтэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 7-9 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр, эрэннэрэр. Күн устата сойбо сонуннары биир маҥнайгынан тиэрдэр республика сүрүн сонуннарын болҕойуоҕуҥ. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр баай-дуол түһээнигэр чэпчэтиилэр көрүллэллэр. Ол курдук 2 тыһыынча хүрбэкки хүрбөйүс сылларга физическэй сирэйдэргэ нолуок льготатыгар испииһэги кэҥэттилэр. Манна квартира, хос, олорор дьиэ, гараж киирдилэр, мантан нолуокка чэпчэтиини олохтуурга биир эбийиэк талыллар. Бэҕэһээ Саха сирин историятыгар хаалар биир бэлиэ түгэн үүннэ. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга Табаҕа бөһүөлэгэр Өлүөнэ муостатын бастакы сыбаайата түстэ. Баараҕай тутуу саҕаланыытын Ил Дархан Айсен Николаев биллэрдэ, сүдү тутуу экономика эйгэтигэр саҥа салаалар сайдалларыгар кыаҕы биэриэҕэ. Ол курдук 14 аҥаар километр уһуннаах икки балаһалаах муостаны хүрбалта тирэх тутууга, сууккаҕа 5 тыһыынчаттан тахса тимир көлө туоруоҕа. Дойду президенин дьаһалынан муоста тутуутун 2 тыһыынча хүрбаҕыс сыл бүтүөр диэри түмүктүөхтээхтэр. Ханнык даҕаны бу аан дойду аан дойду дойдутугар бурдук Муоста бурдук тыйыс условия тутулла илик. Бу вантовай муоста бэйэтэ маннык 2 километр, ол кэнниттэн өссө 2 километртан тахха эстакадалар уонна кыра муосталар бааллар. Бу муостаны биһиги былаан быһыытынан түргэнник тутаммыт, үлэҕэ киллэрэммит, кыдьыктыы саха дьоно, Хахайрын олохтоохторо бары үйэлэргэ санаабыт, баҕарбыт туолуо диэн эрэллээхпит. Ким да бурдук муостанаан дойду тута илик этэ, Хахайрыгар тутуохпут. Ньурба куоратын IT-куб цифровой үөрэхтээһинин киинигэр аҕам саастаах дьоҥҥо аныгы үйэ технологияларынан тутта үөрэнэллэригэр куурус ыытыллар. Манна кинилэр компьютерга бэчээттээһинтэн саҕалаан интернети сатаан тутталларыгар, судаарыстыбаннай өҥөлөр Е-Якутия курдук порталлары сөпкө туһанарга уонна тус информацияны харыстыыр туһунан үөрэҕи ааһаллар. Маны тэҥэ интернет ситимигэр наадалаах иһитиннэриини буларга электроннай почтанан, мессенджер уонна Социальнай ситимнэр нөҥүө сатаан кэпсэтэргэ, мультимедийнай дьарыктарга кырдьаҕастар баҕаран туран үөрэнэллэр. Маны ааһан, түөкүттэр албыннарыгар киирэн биэрбэттэригэр туһалаах сүбэлэри ылаллар. Быйыл 19 истээччилээхпит. Компьютер туохтан турарын, интернекка хайдах киирэрбитин, хайдах электронный почта оҥосторбутун, ону тэҥэ бу цифровая безопасность, цифровая грамотность диэн эмиэ быраһыдьабыт. Ону тэҥэ бу интернет системигэр бэйэн персональный данныйгын хайдах харыстыыргын туһунан эмиэ кэпсэтэбит. Биһи курспут биир неделя буолар. Ол бириэмэҕэ биһи бу бара охсуохтаахпыт төһө кыалларынан. Ото биллэн турар бу профессиональнай били уһун киэҥ курс буолбатах. Гынан баран бу бастакы основаларын билиэхтэрэ диэн эрэллээхпит биһиги пенсионердарбыт, кыдьаастарбыт. Онтон Горнай улууһугар аҕам саастаах дьон күнүгэр анаммыт дэкээдэ иитинэн уһун үйэлэнии киин уонна Горнай улууһун дьаһалтатын икки ардыгар бииргэ үлэлэһии туһунан сөбүлэҥ түһэрсэр үөрүүлээх тэрээһин ыытылынна. Бу күн десант быраастара уонна клиника иһинэн тэриллэн үлэлиир уһун үйэлэнии киинин исписэлиистэрэ дьону көрөн, доруобуйаларын көрөн-истэн, хас биирдиилэрин кытта туһунан кэпсэтэн, сүбэ-ама биэрдилэр. Биһиэхэ буоллаҕына бу уһун үйэлэнии киинигэр кэлэннэр сынньаныахтарын сөп. Алта ый буола-буола киирэннэр сынньалаҥ ылыахтарын сөп. Манна уон хонуктаах программа үлэлиир. Күн, күнүнэн сылдьааһын уонна хоноһутааһыннаах программа бар. Онно буоллаҕына терапевт, окулист, кардиолог, невролог, УЗИ брюшной полости, ЭКГ анализ араас көрүҥнэрин ылабыт. Уонна уон күҥҥэ укол, система ыланнар доруобуйаларын туругун бөҕөргөтөллөр. Учаастагы содуммут итинник көрсөххө диэри. Бээрэ, быһыырга хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Хайана? Эчи кэрэтин, эчи наратын. Өйдөөтүм. Саха сирин бастыҥ көмүс оҥоһуктара Уру ювелирный компания. Үтүө мааны сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриини көрө, сэргии олороҕут. Оттон бу өрөбүллэргэ бары биһиги күн күбэй ийэлэрбит күнүн бэлиэтиэхпит. Онон бары сирдээҕи аанньалларга итии истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт уонна Дьокуускай куорат олохтоохторо ийэлэргэ эҕэрдэлэрин истиэҕин. Кэлэн иһэр ийэлэр күннэринэн күн күбэй ийэлэри, эбээлэри ититик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна түгэнинэн туһанан бэйэм ийэбин Валентина Васильевнаны эмиэ кэлэн иһэр ийэлэр күннэринэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин, сыллыыбын, куһабын. Ийэлэрбитигэр баҕарыам этэ туох баар кэрэни, доруобуйаны, оҕолоргут үчүгэйдик сырыттыннар, ыалдьыбатыннар. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, куруук кэрэ буола сылдьын, онно баай-дуол олоҕу. Күн күбэй ийэбин эҕэрдэлиибин ийэлэр күннэрин. Баҕарыам этэ ийэбэр уонна бары ийэлэргэ күүстээх доруобуйаны, дьолу-соргуну, сылаас тапталы уонна дьоллоох буолун. Ийэбин наһаа таптыыбын. Ийэ күнүнэн эҕэрдэлиибин, үөрүн-көтүн, үчүгэйдик буолун, ыадьыман уонна сибирдээри эҕэрдэлиибин. Ийэлэр күннэринэн ититик истиҥник барыгытын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Баҕарабын барыгытыгар кытаанах доруобуйаны уонна үлэҕитигэр үчүгэй үрдүк таһымы таһымы тахсаргытыгар уонна главное доруобуйа уонна толору дьоллоох буолун. Хачыгай, биһиги тэттик сонуннарбытын эһиэхэ анаан сырдатабыт. Ол курдук, Аксинья уонна Наталья Посельскайдар ааттарын сүгэр Дьокуускайдааҕы балет оскуолатын иккис кууруһун устудьуона, Чурапчыттан төрүттээх Алексей Ноговицын Галина Уланова фондатын стипендиатынан буолла. Алексей иитээччитэ, педагога, Саха Республикатын народнай артыыһа Дмитрий Николаевич Дмитриев буолар. Онон бу иитээччи уонна үөрэнээччи иккиэннэрин ситиһиилэрэ, кинилэр сыралаах үлэлэрин түмүгэ буолар. Галина Уланова фондата 2004 сыллаахха хореография училищетын талааннаах үөрэнээччилэригэр сыллааҕы стипендия аныыр. Стипендиаттар бу күн стипендиаттар күн бүгүн Россия Большой итиэннэ Мариинскай уонна датын театрдарын, итиэннэ Англия Королевскай балетын солистара буолаллар. Балет курдук уустук уран искусство эйгэтигэр Саха сирин ыччата бүтүн дойдуга ааты киэҥник ааттаммыт, ааттаммыт улуу прима балерина Галина Уланова стипендиатын биһиги буолбут ылбыта бүтүн Саха сирин киэн туттуута буолар. Онон биһиги эмиэ истинник эҕэрдэлиибит Алексей Ноговицыҥҥа итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Сөп. Итинник үрдүк ситиһиилээх биһиги биир дойдулаахпытыгар эмиэ итии истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдибит. Салгыы этэр буоллахха, бэрт сэргэх сонун диэххэ, госавтоинспекция үлэһиттэрэ кус ыстаайатын тохтотон, кус үөрэн тохтотоннор көтөллөрүгэр тустаах докумуоннарынан ыытыласпыттар. Арыгы испиттэрэ биллибэтэх, онон соҕуруу айаннарын салгыр буолбуттар диэн дьээбэлэнэн маннык видео ааптара суруйбут. Бу курдук суолга киһи арааһы көрсүөн сөп, көтөдө барсаттар соҕуруу тэҥҥэ тиийдиннэр диэн биһиги эмиэ бэйэбит баҕаһанаабытын этэбит. Инник көстүү эмиэ баар буолуон сөп бу олоххо. Онтон билигин хаар бөҕөтө түһэр, инчаайы хаар буолар дии, атахпыт таҥаһыгар барыта сыстан хаалар. Маныаха Саха сирин олохтооҕо бу аан ситимҥэ эмиэ тэттик лайфхак курдук видео устан ыыппыт. Харбыыр щетканан бэрт түргэнник икки өттүттэн атах таҥаһын ыраастыахха сөп эбит. Дьэ кырдьык, саха киһитэ барахсан тугу сатаабатаҕай? Наһаа үчүгэйдик табыгастаах баҕайы, түргэн баҕайытык маннык лып-лып-лып оннан атаҕын таҥаһа ып ыраас буолан хаалар. Онон күндү көрөөччүлэр, эһиги бу маннык курдук ньыманы эмиэ бэйэҕит туһаныаххытын сөп. Саха мындыр диэн мээнэҕэ пэлэхтэрэ булугут. Сөп онон күндү көрөөччүлэр бүттэтти хонорбутум манан түмүктүүбүт. Итиэннэ биһиэхэ биһиги биһини барбитигэр эһиги истиҥ эҕэрдэлэргитин, илдьиттэргитин, тыа иһигэр туох ханнык хабааннаах сонуннар боотурларны дыккынса бұл круг 914 279 22 62 нөмерге харса хоох хурияларың. Уонна бу олох хотор кэминэн Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха Республикатын судаарыстыбаннай циркатыттан ыалдьыттарбытын бу дьаһасыарда көрсүөхпүт. Онон ханна даҕаны ыраатыман биһигинниин бииргэ буолуҥ. Бука бары циркаҕа сылдьарбытын наһаа сөбүлүүбүт. Онон дьэ оҕолор эмиэ бу дьаһасыарда эһигини эҕэрдэлиэхтэрэ цирка артыыстара. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буолуҥ. Тохтобул, угуйук. Аха. Никита, бу цирка 30 сыллаах юбилейинэн республикат килбээр киинигэр араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар дии. Онтон цирка диэн иһитте ханан туһаныгын? Түмүнэбэр тута клоун туһунан ханаалар кэлэллэр. Туланы тоххоттон Ростик уонна Сашуля клоуна тустарынан. Кырдьык үгүс көрөөччүлэр битер оннук ханаараат охсуллар буолуохтаах дии. Онон салгыы аатырар дуэт Ростигын туһунан иссиэххэ сиһилиэ. Ростислав Лебедев олоҕун быстыспат аргыһа цирка сыаната. 1994 сыллаахха цирковой эстрадное искусство судаарыстыбаннай училищетыгар үөрэҕин түмүктээн, дойдутугар Туймаада сиригэр төннөн анал үөрэхтээх киһи идэтинэн үлэтин саҕалаабыта. Ол сылдьан оҕо аймах биһирэбилин ылыахтааҕын ылбыт Ростик уонна Сашуля бөлөхтөрүллэн саха дьонугар клоун диэн өйдөбүлү чопчу үөскэппиттэрэ. Билигин буоллаҕына мин бу этэргэр хааһым ыллаҕа дии. Онон манежка таххарым аҕайаата диэхпин баҕара этэбин. Ол иһин ити оҕолору кытта дьарыктанабын. Оҕолору бэлэмниибин уонна ити эдэр артыыстарга үһүбэһит буолабын. Кинилэр хайдах туттаа диэхтаахтарын, хайдах көстүүтэ үчүгэйин, репетитор диэн бэлэмнэнэллэригэр күүс-көмө буолабын. Кырдьаҕас опыттаах киһи буоларым быһыытынан. Хорошо. Хорошо. Еще какие трюки? Клоун диэн үтүө майгылаах, ыраас санаалаах киһи. Кимиэхэ да куһаҕаны баҕарбат. Клоун таҥаһын ким баҕар кэтиэн сөп, оттон кини обраһын олоххо иҥэринэн күннэтэ дьону-сэргэни үөрдэ-көтүтэ сылдьары сатыыр киһи ахсааннаах. Мин оҕо сылдьан активнай баай этим. Ырыа далбыыр этим, үҥкүүлүүр да этим. Короче, өйдүүр этим уонна спордунан дьарыктанар этим. Ону мин адьахай спортсмен буолуохпун баҕарар этим. Легкая атлетикаҕа сүүрүүгэ үчүгэй этим. Ол гынан баран тоҕо эрэ миигин кулууп тардыбыта. Кулуупка мин ансамблга барабанщиктыыр этим. Театральныйга туттарсабын диэн туохха кэлбитим, Шепкиҥҥэ. Онно араады көрбүттэрэ уонна эн атын хайысхаҕа үлэлиэххин театрга чуть-чуть тугуҥ эрэ тиийбэт игин диксиэҥ иһин диэбит курдук чэ хаҥарыы өттүнэн эбитэ тутуо. Онтон нөҥүө сылыгар буоллаҕына мин Ньурбаҕа тиийэн үлэлии сырыттахпына биллэрии кэлбитэ цирковой училище набор буолар диэн. Дьэ ол онно туттарсан көрбүтүм уонна араады киирээппин кытта это наш человек диэбиттэрэ. Ростислав үлэлээн саҕалыаҕыттан Саха сирин улуустарын барытын кэрийэн, ону таһынан тас дойдуларга, атын омуктарга гастролга сылдьыбыттаах. Бу сылдьан биир саамай суолталаах маҥнайгы ситиһиилэринэн инники айар үлэтигэр төһүү күүс буолбут 1996 сыллаахха Леонид Ингибаров аатынан Бүтүн Арассыыйатааҕы клоунада уонна эксцентрика аһаҕас куонкуруһугар Сашулялыын боруонзаны ылбыттара. Маны баҕараҕын да. Кырдьык да. Чэ, чэ көрдөрүөм. Маны таайдаххына ылаҕын. Хөп. Таайбатаххына. Көрдүҥ? Вот. Сөдүккэр бу лиибэр туохтуох, бу лиибэр туохтуох. Ханна баарый? Эрдэ этиллибитин курдук, дьону үөрдэр-көтүтэр, болҕомто киинигэр сылдьар артыыс уулуссаҕа биллэхтэринэ клоун обраһын ылан бырахпат, син биир сирэйдэригэр мичээри үөскэтэргэ кыһаллар. Клоун үчүгэй диэн кини зрительгэ туох буолан көстөр. Көрдөөх, нардаах, күлүүлээх. Онтон уулусса буолла оннук сылдьыбат буолла. Хороҕор бэйэҥ проблемаҕар киирэр. Онон иһин биир дьонуҥ эйигин көрбүт буоланнар оннук өйдүүллэр. Бу бэһиэлэй киһи хайдах баай дьээбэлэниэххэ сөп игин диэбит курдук. Ону хайдар били серьезно тутта сылдьарыҥ дьоҥҥо куһаҕан позитивнай оҥостуугу биэриэх курдук. Ол иһин хайда эрэ дьоҥҥо көстөргө эрэн куруук бэһиэлэй курдук сылдьыахтааххын. Бэйэҥ проблемаҕын көрдөрүөхтааххын диэбит курдук. Вот, Давай, давай, давай. Давай. Ростислав Романович Лебедев үлэлээбитэ түөрт сыл буолла да, сыырка эйгэтигэр маҥнайгы үктэниититтэн сыанаҕа тардыһыыта, үлэтигэр таптала уостуон оннугар сылтан сыл күүркэйэн иһэр. Сааһыран сыанаҕа тахсара маччаата, ол иһин үүнэн иһэр көлүөнэ сайдарыгар кылааппын киллэрэн, билиибин-көрүүбүн бэрсэн, дьоҕурун кыаҕын чочуйан, билигин үксэ сыана кэтэҕэр үлэлиибин диэн бар дьонун кытта санаатын үллэстэр. Николай Федоров, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Наһаа үчүгэй, махтал, махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги студияҕа ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Бу эһиги иннигитигэр Арктик, Арктик цирк Аха. Ясырданан баһаста. Аха. Жаманны курдук чалхай оттон выступление кэнтен төптөрү таары хамсы симсеми болуон сөптү. Аха. Наһаа үчүгэй. Күндү ыалдьыттарбыт бу 30 сыл диэн дьакырдьык уһун сыл дии. Онон үбүлүөйдээх, өрөгөйдөөх ылгытынан эһиэхэҕэ итии истиҥ болохтун. Саданан. Жол курдук биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха Республикатын Судаарыстыбаннай циркатын оҕо студиятын салайааччыта, Саха Республикатын култууратын туйгуна Марина Еремеева, Саха Республикатын Судаарыстыбаннай циркатын оҕо студиятын педагога, Саха Республикатын култууратын туйгуна Айталина Попова уонна Березкина Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха Республикатын Судаарыстыбаннай циркатын оҕо устудьуотун педагога, Саха Республикатын култууратын туйгуна Айна Романова Березкина Витя Сардана. Отон Арктик цирк студияға куруһакка оҕолору хайда сүүмэрдээн ылаҕатый? Оны хас саастартан оҕолор дьарыктаналларый? Наһаа үчүгэй кэрэхсинэр бу билигин нүөмэрдэри көрдүбүтчи. Быйыл наборбут сеттеттен он астыргар дылы болбута. Ол нер 13, 14 астыргар дылы эте. Тоосайнан наһаа элбэх оҕо кэлэр. Бары олус баҕалаахтар. Ол үрдүнэн махин бир хымайдыыбыт, барыларын аҥаар кырыттан ылбаппыт. Но желательно бир биһиэхэ бир цирк буолан растяжкалаах, туох энергичнай, күүстээх, кыахтаах. Сайдылаах. Онтон биһиэхэ Айталина Попова диэннэ Айна Романова кэлэн олороллор. Эһиги бу бэйэҕит эмиэ олох кыра хааскытыттан Улуу Кытай сиригэр тиийэҥҥит Пекиҥҥэ цирк искусствотын төрдүттэн үөрэппит, онно үөрэммит дьон буоллаххыт. Ол ол кэмҥэ төннөн ханаан ахтан ааһыахха, аан онно бараргыта дьахал саастаах этигити. Мин 9 саастаах этим. Мин 8 сааспар барбытым. Отон аан дойдуга бу саха Кытай акробатическай өттө искусствота күүстээҕинэн биллэрди. Саамай дьоно саамай толох төрдүттэн онолор эрэ хас сыл үөрэнэҥҥит кинилэр дьэ абылаҥнарыгар, алыптарыгар, кистэлэннэригэр үөрэннииттэххэ. 7 сылы быһа үөрэммиппит. Кытайга бэйтигэр сылга биирдэ кэлэн хынньанар этибит, айын аайы дьиэбитигэр, дойдубутугар диэбит курдук. Уонна төптөрү барабыт, аҕайах күн хынньанан барабыт. Олох кытаанах режим буолар аһата. Сарсыарда алтаттан киэһэ 9-ка дылы дьарыктанар этибит. Бэр кылгастык ол режим туһунан. Холобура эһиги билигин дьэ ити туоххут ити бэйэҕит билигитин ол онно ылбыт билигитин эһиги билигин бу бэйэҕит оҕолоргутугар бу кырачаан дьоҥҥо биэрэ тиэрдээн сылдьан булахатты. Онно ылбыт ньымаларгытын мин туһанаҕыт. Туһанабыт. Ханы жанр жанрга оҕолору уһуйаҕыт инче. Опсынан жонглирование үөртэбит, акробатика, гимнастика өттүнэн. Актерское мастерство. Холобур оҕо ханнык көрүҥҥэ холоста табыллааҕын көрөҥҥүт араарын лаҕыттуу эбэтэр бу бассар бу барытыгар хөптүбэһэр жанр диэн баар дуу? Суох, оннук. Бир оҕо оҕо атын данныйдах болар, онно хаямыт таламмыт, ыйаммыт кэрдэммит бирэбит курдук. Сөп Саха сирин уратытын көрдөрөр бэрт сэр атын ураты программалардааххыт. Земля Лоҥхо диэн. Ол туһунан кыратык кытабыт да. Өссө бу юбилейга анаан туох тэрээһиннэр бааллары билигин. Бу сэтинньи 9 күнүгэр биһи Сахабыт цирката юбилейный күнэ буолар, 30 сылбыт буолар. Онно анаан Земля мамонта диэн представлениелар хааланыахтара. Уонна ол күн сэтинньи 9 күнүгэр юбилейный представление буолуохтаах. Онно урут тоҕуону сылтан үлэлээбит артыыстар кыттыахтаахтар. Онно билиҥҥэ дылы үлэлиэһдьэр артыыстар эми. Кытталлар. Онтон маннык программалары ким туруорарый? Лаяччы диэбит курдук. Биһи главный режиссербут Мария Харламбиева Попова болар. Ага, он Сергей Васильевич Расторгуев. Онтон юбилейдээх ылгытынан бу көрөөччүлэргэ бэйэҕит ыҥырыы курдук этиэххит буолаарай? Уонна биир дилээхтэргит эмиэ аҕардаахтын истиэххэ. Юбилейный күммүтүгэр сэтинньи тоҕус күнүгэр баһаалыста кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттаан, бэрт сэргээх, интириэһинэй улахан программа эһиини кэтэһэр. Ыалдьыттарбытыгар махтанабыт, өссө даҕаны оттон айар, тутар оҕолору үөрэтэр үлэҕэ таһаарыылаах, оҕолоргут бэйэлэрин сиилэрин эһини кынаттыы, үрдүктэн да чыпчаалга дабайттара турдуннар, циркабыт сайда турдун диэн алгыс тылбытын биһиги. Илээх күнү баҕарабыт. Инни көрөөччүлэрбит, кылгас угуйукка тохтобул, ханна даҕаны ыраатыман, бу кэннэ биэриибитин салгыахпыт. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияға Лилия Уваровская үлэлиибин. Птицевод оройуонун олохтоохторо автобустар айаннарын сырыыта уларыйбытынан этинэллэр. Санаттахха этинньэйттэн саҕалаан автобустар ДСК районугар турар алтыс нүөмэрдээх оскуолаҕа тохтообот буолуохтара. Онтон саҥа 11 нүөмэрдээх автобус икки чааска биирдэр сылдьар. Билигин 14 нүөмэрдээх автобус Кульбертинов аатынан уулуссаҕа тохтобуллаах оскуолаттан тэйиччи турар. Аны алтынньы ыйтан саҕалаан бу автобус сырыыта атын сиринэн ааһар буолуоҕа. Получается, биһиги оҕолорбут үксэ бу ДСК-ҕа шестой школаҕа, оннук же детсадпыт эмиэ барыта бу ДСК-ҕа баар, онно тиийэр маршруппут суох буолан хаалар. Онон түбэһэннэрэн бу 14 маршруппутун хотя бы хаалларын диэммит таххан турабыт, чтобы центрга түргэнник тиийэр гына, оскуолаҕа тиийэр гына. Оскуола үөрэнээччилэрин күһүҥҥү сынньалаҥнара чугаһаата, дойду үөрэҕириитин министиэристибэтин бирикээһигэр олоҕуран, 2024-25 үөрэх дьылыгар Саха сиригэр сынньалаҥнары биир кэмҥэ оҥорор туһунан республика үөрэҕин уонна билимин министиэристибэтин бирикээһэ тахсыбыта. Докумуоҥҥа олоҕуран, Саха сиригэр оскуола үөрэнээччилэрин күһүҥҥү сынньалаҥа алтынньы хүрбахсыс күнүттэн саҕаланар, ол курдук күһүҥҥү сынньалаҥ алтынньы хүрбахсыс күнүттэн сэтинньи төрдүс күнүгэр диэри буолуоҕа. Кыһыҥҥы сынньалаҥ хүрбөтүөт сыл ахсынньы 30 күнүттэн 2025 сыл 12 күнүгэр диэри. Онтон сааскы сынньалаҥ кулун тутар хүрбөтөрдүс күнүттэн 31-гэр диэри ыытыллыа. Кэлиҥҥи сылларга Саха сиригэр IT салаа балысханнык сайынна, киин куоракка Россия Министориум түмэлгэ робототехника салаатыгар биир ураты тэрээһин ыытылынна. Манна эдэр инженердар таҥан оҥорбут роботтара бастыҥы быһаарыстылар, кыттааччылар утарсааччыларын массыынатын массыынатын охторор, оонньуутуттан туоратар сыаллаах күрэхтэстилэр. Тустаах тэрээһиҥҥэ барыта 18 хамаанда кытынна, күрэх «Горизонт» диэн инженернэй форум чэрчитинэн оҕо айан таһаарар дьоҕурун, сатабылын сайыннарар соруктаах буолан ааста. Билигин Саха сирбитигэр ынырык аҕыйах дьиҥинэн инженердар, ойот программистар бааллар эбит диэн толкуйга кэлбиппит. Но зато хас хас биир оскуолаҕа есть лего наборы, онно робототехника кусоктара бааллар. Ону оскуолалар бары кыттыахтарын сөп эбит дьиҥинэн. Любой оскуола хуйбуппут бары кыттыахтарын баралларын желаниеларын этэллэр. Ийэ илиитин сылааһа диэн быыстапка Емельян Ярославскай аатынан түмэлгэ арылынна. Манна Дьокуускай талааннаах маастардара бэйэлэрин оҥоһуктарын, тикпит таҥастарын, киэргэллэрин аҕалан туруордулар. Уопсайа үс сүүстэн тахса араас үлэ түмэли толордо. Ийэ күнүгэр анаммыт быыстапка быый бүтүөр диэри үлэлиэҕэ. Олус үчүгэй үлэлэр көрөргүт бэйэҕит да көрдүгүт буолуо диэби холобура бу истиэнэҕэ күрүчүөгүнэн истиэнэҕэ ыйанар көбүөрү баайан таһаарар диэн мин санаабар холобура киһини сөхтөрөр үлэ бу сахалыы сонноор иһин хас биирдии кыбытык үлэлэр бу тимиринэн туохтар барыта киһини сөхтөрөн. Хүрбе берис төгөлін ытыллар, бүгі анюлары фестиваль бастыр ехен кирселері сағаланылар. Бастыңнары бұхарсы хүрбе бес эдер спортсмен республика ағыз командатыттан кыттар. Ол күрдік 9-11 класс өренәтчілері ыстанға мастырдығы қабылық онна қамысты көріңнергер көріқтәхәлілер. Спортивный тәрәхін сүрін сығыла национальный спорт көріңін қарыстағын тарғаты онна чөліліғы көғіләхін болар. Олейін боллағына білген бұл муниципальный образованияларга бастыки этабы кыйбыт оҕолор финалга келеннер бу күн көссө күрэхтэһэ дьаллар. Ол курдук билиги бэҕэһээҥҥи үс көрүҥ буолбута. Ол курдук бэйини билиһиннэри атаҕа оонньуулара ол кэнниттэн хапсаҕайдаан тустуу буолта. Вот. Ол кэннэ бүгүн бу бас түөт көрүҥ хаалла. Ол түөт көрүҥнэр бититтэн кириэс тэбии, тутум эргиир бүттэ. Билигин остуол оонньууларын оонньууллар. Ол кэнниттэн мас тардыһытынан күрэх буолар. Бу частағы сонуммут итинник чаген болон көрсөккө диэри. Исаевна диэн аҕа аатынан биллэр салайааччы далбар хотуну билбэт киһи суоҕа буолуо. Өрөспүүбүлүкэни салайсыбыт вице-президеҥҥэ тиийэ үүммүт политик дьахтар. Билигин Максим Кирович Амосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет президенинэн ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар ытыктабыллаах Евгения Исаевна Михайлованы студияҕа ыҥыран, кинини салайааччы эрэ буолбакка, көннөрү киһи быһыытынан арыйан кэпсэтиэҕиҥ, харахпыт далыгар киллэрэн, сэргээн көрүөҕүҥ. 91 сыллаахха холобура биһи республикабыт как регион били бары регионнар ахсаннарыгар төрдөн бирис местаҕа деребит. Бу үөрэх таһымын үрдүтэргэ человеческий индекс. В 2001 году мы вошли в десятку лучших регионов. Онтон ыла толох түһэликпит. Блин, Айсен Сергеевич өссө таһаарар диэтэ дии. Вот самый счапати. Өрөбүлгэ күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ Сахабыт телевидениетигэр. Сахабыт телевидениетын алгыстаах түһүлгэтигэр күүрээннээхтик салҕанар саха тыыннаах тылынан сиэдэрэйдик толоруллар норуот кылыс тыллаах чабырҕаҕын күрэҕин өрөбүл күн алтынньы сүүрбэһис күнүгэр күнүс икки аҥаар чаастан быһа эпииргэ сэргээн көрүҥ, сэҥээриҥ. Тыы! Сахабыт телевидениетыгар балаҕан ыйын бүтүүтүттэн саҕалаан тыы диэн чабырхахсыттар күрэхтэрэ саҕаламмыта. Улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин аатынан тустуу күрэхтэһиитэ быһа эпииргэ тахсарынан алтынньы сүүрбэ күнүгэр кэрэхсэтэр куоластаах чабырхахсыттардаах тыый биэриини быһа эпииргэ күнүс икки аҥаар чаастан көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт күндү көрөөччүлэр. Күндү көрөөччүлэр биир тылдьыт биһиги судья тылдьыттардаах олоробут ол курдук «Человек идущий» диэн бэрт сэргэх проект тула кэпсэтии буолуоҕа. Ол курдук бүттүүн Россиятааҕы «Человек идущий» күрэх кыттыылааҕа кыттыылаахтара Кэскил Николаев уонна Александра Старостина, ону тэҥэ старший инструктор, методист управления физической культуры и массового спорта Сардана Владимировна Евсеева ылдьыттылары үтүө сарданан. Чэгиэн хассарданна. Үтүө сарданан Сардана Владимировна иитэн саҕалыахха «Человек идущий» диэн дьыбытуох интэриэһинэй күрэҕэр күрэҕэй сырдатыра баһаалыста. Бу проект Россия үрдүнэн ыытыллар. 2019 сылтан хаҕаламмыта. Онно по фоновой ходьбе диэн. Ону дьон наһаа интэриэһиргиир. Фоновая ходьба диэн тугуй диэн. Ол аата буоллаҕынан киһи бу телефонун тута сылдьан сыһыары хачайдыыр сөп человек идущий диэн уонна ол сыһыарыынан хаамар. Ол хаампытын телефонун тута сылдьан хаампытын барытын ааҕар. Ол сыһыарыы сөп. Уонна оттон бу манна буоллаҕынан кыттарга команданнан кыттыы буолар. Алта бөлөх баар. ЗОЖ команда диэн пенсионердар командалар, студеннар командалар, корпоративнай уонна муниципальнай тэриллиилэр эмиэ кытталлар. Ону туоҕа диэн барыта бу сыһыарыы иһинэн буолар. Заявканы сыһыарыы иһинэн бэриллэр. Күн аайы ким төһөнү хаампыта команда киэнэ барыта онно түмүктэнэн көстө сылдьар. Уонна бу алтынньы 15 күнүттэн хэтинньи 15 күнүгэр дылы барытын ааҕан бу алта бөлөҕүнэн түмүк таһаараннар Арассыыйа үрдүнэн түмүктээннэр онно эмиэ онлайн наҕараадалааһын буолар кыайыылаахтары. Барыта сыһыарыы иһинэн буолар. Ол иһин Бу сыһыарыны эбэһээт хачайдыахха наада. Человек идущий диэн сыһыарыыны. Сөп, кэскил бэйэҥтэн хамаана туруоран кыттыбытын, онно кыттары жаҕанда өссө? Мин хамаана турбата, мин хамаандаҕа киирбитим. Мин Алмаас Эрген бааҥҥа үлэлиибин. Онно буоллаҕына в рамках здорового образа жизни хас биирдии туохтар клубтардаахпыт. Бу биһиги улааны билигин Пешики Айып диэн клубтаахпыт. Онно хас күн аайы, хас ый аайы күрэхтэһиилээхпит бэйэбит испитигэр. Ол испитигэр сыаналаах бириистээхпит. Ким в среднем бу ый иһигэр хаампыт, хаамай бэҕэ хаампыт киһиэхэ бириис биэрэн иһиллэр сыаналаах. Ити барыта человек идущий сыһырынан. Человек идущийынан эмиэ туттуохпутун сөп. Онтон ким, например, ити чаһыылар баалар де спортивный. Онун эмиэ көрүөхпүтүн сөп. Онтон Александра чөл бөлөххө баргын дии, ол эбэтэр ЗОЖ бөлөҕөр. Ол ол тугунан эмиэ хартатара. Бу биһини бу Сардана Евсеева биһиги төрөппүппүт ыҥыртаабыта. Онно бу маннык күрэх баар диэн, осанан бу бүтүн Россия үрдүнэн маннык күрэх баар диэн, маннык кыттыаххайын диэн биһиги төрөппүттэри ыҥыртаабыта. Инньэ гынан биһиги иккис сылбытын кыттабыт быйыл. Бөлөхпүт аата Чэгиэн төрдүс Г кылаас төрөппүттэрэ диэн. Чирээптэр ааттарынан Ягынга аҕа оҕолорбут үөрэнэллэр. Инньэ гынан бу төрөппүттэр мустаммыт наһаа чөйдүк күрэххэ кытта сылдьабыт. Билигин хамаандабытыгар 16-быт. Онно күн-түүн хаамабыт, сүбэлэрбитинэн үллэстэбит. Туох да улахан ирдэбил суох, хаамаҕан. Тахсаҕын да хаамаҕан, туох да хааччахтааһын суох. Оттон бу күрэххэ Сахабыт сирэ хаһааҥҥыттан кыттар? 2019 сылтан кыттар дуо? 2016 сылтан, 19 сылтан бу проект үлэлээбититтэн дьиҥэ кыттан хаҕалаабыта. Аан бастаан кыттыбыт нэһилиэк бу олох Уус Алдан улууһугар Тулуна нэһилиэгэ. Билигин кинилэр уже бу, команд, бу күрэххэ үс команданы туруоран тураллар. Онон былаанан хаамай бу тымныы түһэр кэмигэр 56 градус буола сылдьыбыта былырыын холобур. Ол тухары кинилэр хаамалларын олох тохтоппоттор. Ону былаанан бу сыһыары 25 тыһыынча хаамыыны максимально ааҕар хаама элбээбитэ. Ол иһин биир күҥҥэ. Ол иһин былаанан дьоннор дьэ бу хаамай үрдүк таһымҥа таххаары күҥҥэ 25 тыһыынча хаамыыны оҥоро сатыыллар. Онтон саамай кырата оттон бу киһи чэгиэн сылдьарыгар 10 тыһыынча хаамыыны хаамыахтаах күҥҥэ диэн. Аха, ол иһин бу сыһыарыын аһа көмөлөһөр статистиканы барытын көрө сылдьаллар. Мин күҥҥэ төһөнү хаамтым диэн, хассын матбаччаны хаамыам диэн сыал-сорук туруораллар. Ону булаанан манна били мотивация араас буолар. Хэп ким ырыан баҕарар, ким быччыҥын эбиэн баҕарар, ким сиһэ ыалдьар ол ыарыытын аһардыан баҕарар диэн, аха, оннуттан бу чэгиэнник, чэбдиктик сылдьан үлэ үлэлиир таһым эмиэ таһаарыыга бу улахан туһалаах Доруобуйаны тупсарарга көҕүлүүр, чэгиэн буоларга угуйар бырайыак эбиттин. Онно хаама үчүгэй диэн сааһыттан тутулуга суох, ким баҕар кыттыан сөп. 18 сааһыттан сааһын туолбуттар, аха, саамай хаастаах хаастаахтар эмиэ кыттыахтарын сөп. Сылдьыттарбытыгар махтанабыт. Судан оттон хаамыынан дьарыктаныаххайын. Таатын элбэҕи хаамын, оннуттан дьэ кыайыы көтөллөнүн диэн. Тиэрдэбит. Билиҥҥи балысхан сайдыылаах тэтимнээх үйэҕэ норуоппут илдьэ кэлбит үйэлээх үгэстэрин, сиэрин-туомун итэҕэлин харыстааһын сайыннарыы инники күөҥҥэ турар. Онуоха дириҥ хорутуулаах чинчиилэр, анаан ырытыылар төһүү буолаллар. Ол курдук алтынньы 16 күнүгэр история билимин доктора Розалия Бравина «Саха төрүт олоҕо» диэн саҥа кинигэтин сүрэхтэниитэ буолан ааста. Көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Национальнай библиотекатын историческай саалатыгар саха биллиилээх чинчийээччитэ Розалия Бравина кинигэтин сүрэхтэниитигэр үгүс ааҕааччы тоҕуоруһа муһунна. Тэрээһиҥҥэ саха төрүт үгэһин, историятын сэҥээрээччилэр, учуонай биир идэлээхтэрэ ыччат дьон кыттыыны ыллылар. Розалия Иннокентьевна Бравина Гуманитарнай чинчийии институтун археология салаатын сэбиэдиссэйэ, саха этнографиятын, историятын, Сибиир археологиятын бөдөҥ специалиһа саҥа, сонун кинигэтин бар дьонугар билиһиннэрдэ. Тоҕуон сылларга били дьэ суверенитет саҕана национальная школа концепцията киирбитэ. Ол онно үөрэх министерствотыгар улахан комиссия тэриллэн үлэлээбитэ. Ол комиссияҕа дьэ Михаил Петрович Алексеев Будапсы баар этэ, Суорун Омоллоон, Далан, Керис хайдах курдук ааттар ини. Уонна кинилэр биһиэхэ үс киһиэхэ. Тамара Ивановна Петрова, оччотооҕу министерствоҕа үлэлиир, педагогика билимин кандидата, доцент уонна Мэҥэ Хаҥалас Дьабыл орто оскуолатын учуутала Илья Гаврильевич Баишев уонна мин буолан бу төрүт культура концепциятын уонна программатын оҥорбуппут. Кинигэ Семен Андреевич Новгородов аатынан айар кинигэ кыһатыгар бэчээттэммит. Тахсаатын утаа дьон-сэргэ киэҥ биһирэбилин, кириитиктэр үрдүк сыанабылларын ылан, Малая Родина сүүрбэһис төгүлүн ыытыллар Бүтүн Россиятааҕы эрэгийиэннээҕи уонна кыраайы үөрэтэр литература күрэҕэр анал дипломунан наҕараадаламмыт. Онон үрдээх үчүгэйдик көрүллэн-истиллэн, бу баай материаллаах, үрдээх киэҥ ис хоһоонноох саха бу омугун уратытын, философиятын барытын бу хабан көрдөрөр, биллэрэр билиҥҥи киһиэхэ уонна үрдээх худургу тылынан өһүнэн көрдөрөр, биллэрэр наһаа улахан туһалаах кинигэ буолар. Саха омук былыргытын чинчийиини археологическай хаһыылары сэргэ Розалия Бравина 90 сыллар саҥаларыгар саха тылын уонна төрүт култууратын факультетын тэриллиитигэр сүһүөҕэр туруутугар күүскэ үлэлэспит сүҥкэн өҥөлөөх. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кини тэрийсибит Арассыыйа Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култуураларын институтун устудьуоннара, уһуйааччылара кытыннылар. Кини биһиги факультет тэриллэригэр төрүт культураны үөрэтиигэ концепция суруйан бу биһи бу сахалаата салаата уонна төрүт культура факультета диэн тэриллибитэ. Дьэ ол тэриллиитигэр Роза Розалия Иннокентьевна оруола идэлээх киһи быһыытынан этнограф да быһыытынан уонна бэйэтэ патриот да буоларын быһыытынан уонна төрүт культураны төрүт хаан билэрин да быһыытынан ити биһи факультет онтон институт тэрилдэригэр оруола улахан. Бу Илиҥҥи Хотуҥҥа федеральнай университекка үөрэнэбин. Бу Розалия Иннокентьевна Бравина төрүттээбит кафедратыгар үөрэнэбин. Онон мин киэн туттабын диэхпин баҕарабын. Оттон билигин буллаҕына мин үһүс курспун. Тугум идэм аата Организация руководства народно-художественным творчеством диэн буолар. Толону бүтэрэн бараммын халгыы идэбинэн үлэлии барыам диэн бигэрэнэбин. Саха төрүт олоҕо кинигэҕэ ааптар бэлиэтээһиннэрин сэргэ биллиилээх чинчийээччилэр Сэһэн Боло, Андрей Саввин, Георгий Эргис, Иван Березкин, Багдарыын Сүлбэ, кыраайы үөрэтээччилэр араас сылларга хомуйбут матырыйааллары киирдилэр. Саха олоҕун хаамыыта, аҕа, ийэ уустарын тутула, төрүт дьарыктар, үгэстэр, дьиэ-уот, олох-дьаһах тэрээһинэ, сиэр-туом, итэҕэл, дьиэ кэргэн, таптал сыһыаннара сырдатыллар. Ааптары саҥа дьоһуннаах кинигэтэ киэҥ араҥаҕа тахсыбытынан үөлээннээхтэрэ, биир идэлээхтэрэ эҕэрдэлээтилэр. Биһиги сахалар төрүт үгэстэрбитин, бэйэбит культурабытын үөрэтэн, чинчийэн кэллэ. Уонна билигин даҕаны тон ол үлэтинэн күүскэ дьарыктанар. Биһиэхэ наар күүс сүбэ-ама буолар. Ол курдук холобура биһиэхэ Аммаҕа Болугур нэһилиэгэр Сырдык улус диэн сиргэ эмиэ чинчийии үлэтин ыыппыттара номнуо ыраатта. Манна урукку саха сахалар биһиги өбүгэлэрбит тугунан дьарыктанан олорбуттара, кинилэр туттал туттар малларын буланнар билигин оттон ол эбэтэр 12 үйэ хаҕанааҕы туттар маллары кытта буллар. Саха төрүт олоҕо кинигэ биһирэмэ ааптар кини чинчийэр үлэтин сэҥээрээччилэри, ааҕааччылары кытта истиҥ көрсүһүүтэ толору саалаҕа үрдүк таһымнаахтык өрө көтөҕүллүүлээхтик ааста. Норуоппут үйэлээх үгэстэрин, сиэрин-туомун, итэҕэлин харыстааһын, сайыннарыы, кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдии омук быһыытынан тыыннаахпыт, олоххо, сайдыыга талаһыыбыт туоһута буоларын умнумуоҕуҥ. Алексей Борисов, Динара Константинова, Регина Чемезова, Арсен Степанов, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Бит бэлэмнээбит инник кэрэхсэнэр сюжеттарын эһиэхэ анаан сырдатан иһэбит. Ол курдук анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастар дьиҥ олохтон кэпсээннэрэ, итиэннэ чугас дьоннорун ахтыылара «Нет у свете товарищества» диэн хомуурунньукка түмүллэн киирдилэр. Бу иккис таһаарыы буолар олунньу ыйга хомуурунньук бастакы чааһа сүрэхтэммитэ. Тэрээһиҥҥэ биирдэлээхпит Нюргяна Егорова ыалдьыттаата. Пуонда аатыгар Арассыыйа бары регионнарыттан 705 кэпсээн киирбититтэн түүрдүн үһэ саҥа кинигэҕэ талылынна. Ол иһигэр Саха сириттэн Татарин уонна Арассыыйа Дьоруойа Дмитрий Егоров аҕатын кэпсээннэрэ киирдилэр. Татарин бойобуой табаарыстарын кытта ытыалаһыы кэмигэр бобуолдьаҕа олордохторуна түгэх диэкиттэн кугас дьүһүннээх быыкаайы куоска оҕото тахсан кэлбит. Онтон ыла Татарин дьиэтигэр төннөн кэлиэр диэри доҕор талисман оҥостон бүөбэйдээн илдьэ сылдьыбыт. Мин ытыһым ыраһаҕа. Аны били тутан ыллым уонна бронежилетин быыһыгар хоонньубар уктан бистим аны били киһи сылааһыгар олох маннык ууллан үчүгэй баатык хастан утуйааллар аны били кэтэһэн олоробут булла хаһан бүтүөр диэри аны илдьэ бардыбыт блиндажбытыгар блиндажбытыгар тиийэн баран ол ким диэн ааттыбытый диэн толкуйдаатыбыт оттон эн буллуммут да диэтилэр аны татарин диэн ааттыбыт диэтилэр. Саха эр киһитэ ханна да сырыттар кыылы-сүөлү бэйэтигэр чугас тутар, кыыл харыстыыр, араҥаччылыыр диэн өйдөбүллээх. Куоска барахсан ыаллаһан, саллааттар садаанньыттан кэлэллэрин тоһуйа көрсөрө, татаарины булан аттыгар кэлэн сыппыта эрэ баар буолара. Хонууттан булбут хаһаайына дьиэтигэр барарын сэрэйэн сайыһа хаалбыт. Онтон саха байыаһа бу өрөбүллэргэ үһүс төгүлүн анал байыаннай дьайыыга бараары бэлэмнэнэр. Билигин бардахпына ол же иһиргэ тиийиэхтээхпин. Тиийдэхпинэ только үчүгэй буоллаҕына көрсөбүн обязательно. Онто бэйэбин кытта явно билиэҕэ көрдөҕүнэ. Чувствуйдаан да хаппыттан да билиэҕэ. Аҥаар атаҕар, конечно, храмайдыыр, били аҥаар атаҕар оскуола кэлэн кыратык таарыйан ааспыт этэ. Олоххо дьиҥ баар кэпсээннэргэ дьоруойдуу охтубут Дмитрий Егоров туһунан ахтыы бу саҥа хомуурунньукка эмиэ киирдэ. Дмитрий аймахтара кыргыһыы хонуутугар быыһыы киирбит доҕорун Ронин дьонун кытта билсэллэр, өйөһөн, көмөлөсүһэн билсэ-көрсө тураллар. Бу кэпсээни аҕабыт уруйбута. Кылгастык бэйэтин уолун туһунан уруйбут. Хайдах эриилэспитин, хайдах табаарыһын туһугар эриилэһэн бүтэн баран кыайыытын кыайан хоторун хотон баран табаарыһын быыһыы киирэн бэйэтэ быстах быыта быстаран суох буолбутун туһунан кэпсээн. Тэрээһиҥҥэ саҥа тахсыбыт «Нет уз святей товарищества» хомуурунньугу бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Георгий Степановка ХИФУ АГАТУ устудьуоннарыгар Национальнай библиотекаҕа Саха сирин холбоһуктаах уонна Мин устуоруйам түмэллэргэ туттардылар. Кинигэ, бастатан туран, үүнэр көлүөнэҕэ ананар. Нюргена Егорова, Дьулус Никентьев, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэр бит саҥа күн биэриини көрөҕүт. Биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук сүрүн быраас терапевт диэн темаҕа кэпсэтиһэ, кэпсэтиһэ кэллилэр. Бастакы нүмердээх поликлиника участковай терапевта Мария Назарова, Саха Республикатын бастакы нүмердээх поликлиникатын участковай терапевта, доруобуйа харыстабылын, Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна Сайына Никитина уонна Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицина институтун алтыс курһун устудьуона Айна Никифорова ыалдьыттылары үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Күн бэҕэһээ терапевт быраас идэлээх күҥҥүт этэ дии. Онон бу идэлээх күҥҥүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Махтал. Онуттан дьэ бу идэҕэ хайдах кэлбиккит туһунан бастаан кылгастык билиһиннэриэххэ, Сайына Егоровна иитэн саҕалыахха. Мин Амма Алтаныттан төрүттээхпин. Мамам онно саһан тухары участковай балыыһа медсестратынан үлээбитэ. Ол иһин мин балыыһаҕа улааппытым диэххэ сөп. Ол иһин оттон оннук наар медицинаҕа сыһыаннаах буолан дальше медицина өттүтүнэн барбытым. Бастаан сиэстэрэ киэнигэр үөрэммитим. Онтон быраас киэнигэр мединституту ЕГУ бүтэрэммин 2002 сыллаахтан тохтобула суох участковай терапевтынан үлэлии сылдьабын. Күн бүгүнүгэр диэри. Күн бүгүнүгэр диэри. Участковай участковай терапевт үлэтигэр быраас үлэтигэр туох усунан туох киирэрий диэххэ? Участковай быраас аатыгар даҕаны баарын курдук участковай терапевт бэйэтигэр бэйэтин учаастагын иһинэн доруобуйа туһунан боппуруостары барытын быһаарар. Ыарыһах туох баар доруобуйатын доруобуйатын, чөл олоҕун, суһал көмөнү оҥорор боппуруостарын чисто барытын бу терапевынан. Терапевт көрөр, терапевт быһаарар. Оннук ээ, алло били тугум эрэ ыарыйда даҕаны хараазы дьэ ханнык эрэ били ньучча узкай хабарбаппыт дии тутатына терапевтка биһи тиийэбит. Онтон Марияҕа киириэххэ, эмиэ баһаалыста бэйэҕин билиһиннэр, хайа дойдуттан төрүттээххин, уонна бу идэҕэ үлэлээбитин номнуо хаһыс сыла буолла? Мин Назарова Мария Альбертовна диэммин, бастакы нүөмэрдээх поликлиникаҕа участковай терапевтынан үлэлиибин, 2017 сыллаахтан. 2017 сыллаахха Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет медицинскэй институтун бүтэрэн бараммын, билиҥҥээҥҥэ дылы поликлиникаҕа үлэлии сылдьабын. Үлэн үлэҕэ тыттым эһиги бу быраас дьон, терапевт дьон хаамай устуга уонна кэрэтэ туохха хатары диэн ыйытыахха. Ото кэрэтэ диэн, конечно, ыарыһаҕын үчүгэйдик үтүөрдэҕинэ эгин эйиэхэ ол онтугун саамай туох аамай үөрүүтэ дьоло буолар. А так бу сэттэ сыл тухары элбэх киһини оннук эмтээн, көрөн диэбит курдук аттыларыгар хайаан үчүгэйдик үлэлии сылдьабыт. Участковый терапевт диэн хаамай туох ыарахан үлэ диэхпин баҕарабын диэбит курдук барыта иһин биир через терапевта барар. Ол иһин участковый терапевт олох стрессоустойчивый буолуон наада, күүстээх санаалаах, эмтииргэ эгин олох туохтаах буолуон наада, үөрэхтээх эгин. Сөп. Айыына бэйэҥ алтыс курс устудьуонаҕын, бэлиэр үөрэххин бүтэрэн эрэҕин уонна салгыы эмиэ терапевтынан үлэлии барар буоллаҕын. Бэйэҥ тускунан билиһиннэр эрэ. Мин куораттан төрүттээхпин. Ийэм Үөһээ Дьааҥы, аҕам Кэбээйи. ФТЛ оскуоланы бүтэрбитим. Уонна сразу мединститутка киирбитим үөрэнэ. Билигин алтыс курска үөрэнэбин уонна ну Терапевт буолаҕын. Терапевт буолабын. Олох оҕо оҕор дэхэттэн баҕараҥҥын бу диэни таллын да? Оҕор дэхпиттэн маннык эмчит буола оонньуурбун сөбүлээччим уонна бэйэм ийэм медицина эйгэтигэр үлэлиир. Ол иһин уонна оскуолаҕа даҕаны биология, химия предметтары интириэһиргиир этим. Ол иһин мединститут талбытым. Кырдьык ото олоххо оннук бу хайысхаларын уларыппат дьоннор олох сүрэхтэрин сөбүлүүр дьон талаллар дии. Бу дьону эмтиир диэн бэйэтэ олох улахан эппиэтинэс буоллаҕа дии устук үлэ. Оттон эһиги хайдах сынньанаҕытый? Бу наһаа эппиэтинэстээх, уустук, эти уйулҕа да өттүнэн ыарахан үлэ буоллаҕа дии. Ону хайдах сынньанаҕыт, туох хойбулаах, дьарыктаах дьоҥҥутуй? Биһи терапевтар оттон аҕыйах бириэмэ ол аҕыйах бириэмэ аҕыйах аха сынньанар бириэмэбитин оҕолорбутугар дьиэ кэргэммитигэр уураһатыыбыт. Онно мин кэнники ыарыһахтарбар холобур буола таарыйа кыратык спордунан иҥин дьарыктанабын. Уонна ыарыһахтарба барыларыгар оттон тириэрдэ сатыыбын. Киһи чөл олохтоох, хамсанан, бэйэтин ыйааһынын көрүнэн олороругар онно онон хайыһатыы. Мария? Онтон мин эмиэ инникче больш улахан аҥарын туохпар дьиэ кэргэммэр, оҕобор игин диэбит оннук туохтарга спортунан дьарыктаммаппын, терапевтынан үлэлииргэр бэйэн онтугата да суох спорт бар диэбит курдук күн аайы вызовтарга сылдьаргар игин эн биир ол онно туох баар калорийгын бартан шыгайдыыр. Айына студеҥҥын мед институт студеннара отой тетрадьтарын онно ручкаларын отой илиилэриттэн араабаттар. Көрдөххө отой хурун да хурун булаллар тугура аах-таах булалларына хайдах аттараҕаны бу бирим ханньара ханньара бириман хайдах аныгыны бэйэҕэр үрэххиттэн Бэйэбэр ну кинигэ ааҕарбын сөбүлүүбүн, киинэ, сериал көрөрбүн сөбүлүүбүн. Йога, Арыы уоскулаҥнык хынньаларга ондороҕун дии. Ата билигин бу дьыл уларыйытыгар кырдьык дьаҥ эмиэ баар дии ханна барыаҕай. Көрөөччүлэргэ, дьоҥҥо тугу сүбэлиэ этигитий быраас дьон? Билигин доруобуйабытын хайдах көрүнэбит? Хайдах профилактикаланабыт бэйэбит? Бу дьаҥ иин саҥана биһи профилактика үлэтин уже август ортотуттан хаҕалаабыппыт. Ол биһиэхэ нууччалыы эттэххинэ вакцинация диэн грипп утары вакцинация буолар. Ону барытын саҕаламмыт. Билигин бу мин, например, мин учаастагым дьонноро наһаа үчүгэйдик ылбыттара. Ол иһин билигин бу улахан нууччалыы эттэххэ эмиэ вспышка суох барыта барыта үчүгэй баайтык ааһан эрэр. Ону дьоннор отто бэйэлэрин харыстанан вакцинация хайаан да ылыахтарын наада сыл аайы уонна тон элбэх киһилээх сиргэ саастаах дьоннор, хроническай ыарыылаах дьоннор сылдьыбаттарыгар уонна бэйэлэрин то харыстанан тымныйбакка иин сылдьалларыгар. Витаминнээх, нэмтиэлээх аһы, сөпкө аһыы сылдьахтаах буолахпыт дии. Үрүҥ кылааттаах анньаларбытыгар махтанабыт. Судаҕана дьону сэргэҕэ, дьоҥҥо сэргэҕэ туһалаах, дьону сэргэни эмтии, араҥаччылыы сылдьын диэн. Махтал. Сиһилээх күнү баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит бэрт кылгас угуйга тохтуохпут, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Этэн баран аҕырыйах иннинэ көрөн баран чыпчылыйах өнньүнэ хайыы-үйэҕэ биир час бутустан аһаҕуста күндүгүр ашлар бүтэ садаҕаны биир час биһигинниин тэҥҥэ биир чааһа таарыаххайыҥ. Онон күндүгүр ашлар саҥа күн биэрин астына дуһуйа көрүҥ. Саҥа күн күнү үөрэ көтө саҕалаан, саҥа үүммүт күммүт барыбытыгар ситиһиини, үөрүүнү, тапталы, сырдыгы эрэ аҕалыахтын. Онтон күнүгүр ашларбыт бу чааска биһиэхэ биир идэлээхтэрбит устубут, сюжеттарын көрүөхпүт, интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтара. Ону тэҥэ биһи бүгүҥҥү икки чаастаах эпиир биттин Милена Борисова кэлэн бэйэтин ылбаҕай ырыатынан түмүктүөҕэ уонна саҥа ырыаны эһиги сүгүтүгэр таһааран сүрэхтиэҕэ. Оттон үүммүт күҥҥэ күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый? Бу туһунан билсэбит сиһилии. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн асырдал чааска киин улуустарга 12-6, күнүһүн 6, 8 градус тымныы. Илин эҥэргэ 10-19, күнүһүн 7, 9 градус тымныы буолуоҕа, соҕуруу улуустарга сарсыарда 6-га 16, күнүһүн 13 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 12, 16, күнүһүн 10, 13 градус тымныы, Өлүнэ ылын тардыытынан 8, 12, күнүһүн 12 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6-га 11-17, күнүһүн 10-11 градус тымныы. Халымаан Дигир улуустарыгар 5-15, күнүһүн 4-11 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга сарсыарда 6-га 12, сүрбэ 3 градус тымныы, күнүһүн 12-19 градус буолуоҕа. Хотугулар арҕаа улуустарга 8-9, күнүһүн 7-13 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Туймаадаҕа дьолоох дьосу көрөппүтүгэр сарсыарда 6 чааска 9 градус тымныы салгын баттаһана 705 3 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ 3 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн этте 9 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр, эрэннэрэр. Оннуттан салгыы республика сүрүн сонуннарын болҕойоҕун. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр баай-дуол түһээнигэр чэпчэтиилэр көрүллэллэр. Ол курдук 2 хүрбэкки хүрбөйүс сылларга физическэй сирэйдэргэ нолуок льготатыгар спииһэги кэҥэттилэр. Манна квартира, хос, олорор дьиэ, гараж киирдилэр, мантан налогка чэпчэтиини олохтуурга биир эбийиэк талыллар. Бэҕэһээ Саха сирин историятыгар хаалар биир бэлиэ түгэн үүннэ. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга Табаҕа бөһүөлэгэр Өлүөнэ муостатын бастакы сыбаайата түстэ. Баараҕай тутуу саҕаланыытын Ил Дархан Айсен Николаев биллэрдэ, сүдү тутуу экономика эйгэтигэр саҥа салаалар сайдалларыгар кыаҕы биэриэҕэ. Ол курдук 14 аҥаар километр уһуннаах икки балаһалаах муостаны Хүрбалта тирэх тутууга сууккаҕа 5 тыһыынчаттан тахса тимир көлө туоруоҕа. Дойду президенин дьаһалынан муоста тутуутун 2008 сыл бүтүөр диэри түмүктүөхтээхтэр. Ханнык даҕаны бу аан дойду аан дойду дойдутугар бурдук муоста, бурдук тыйыс условия тутулла илик. Бу вантовай муоста бэйэтэ манна икки аҥар километр, ол кэнниттэн өссө икки километртан тахха эстакадалар уонна кыра муосталар бааллар. Бу муостаны биһиги былаан быһыытынан түргэнник тутаммыт, үлэҕэ киллэрэммит, кыдьыктыы саха дьоно, хахайрын олохтоохторо бары үйэлэргэ санаабыт, баҕарбыт туолуо диэн эрэллээхпит. Ким да бурдук муостаны аан дойду тута илик этэ, хахайрыгар тутуохпут. Ньурба куоратын IT-куб цифровой үөрэхтээһинин киинигэр аҕам саастаах дьоҥҥо аныгы үйэ технологияларынан тутта үөрэнэллэригэр куурус ыытыллар. Манна кинилэр компьютерга бэчээттээһинтэн саҕалаан интернети сатаан тутталларыгар, судаарыстыбаннай өҥөлөр Е Якутия курдук порталлары сөпкө туһанарга уонна тус информацияны харыстыыр туһунан үөрэҕи ааһаллар. Маны тэҥэ интернет ситимигэр наадалаах иһитиннэриини буларга электроннай почтанан, мессенджер уонна социальнай ситимнэр нөҥүө сатаан кэпсэтэргэ, мультимедийнай дьарыктарга кырдьаҕастар баҕаран туран үөрэнэллэр. Маны ааһан түөкүттэр албыннарыгар киирэн биэрбэттэригэр туһалаах сүбэлэри ылаллар. Быйыл 19 истээччилээхпит. Компьютер туохтан турарын, интернетка хайдах киирэрбитин, хайдах электронный почта оҥосторбутун, ону тэҥэ бу цифровая безопасность, цифровая грамотность диэн эмиэ быраһыдьабыт. Ону тэҥэ бу интернет системигэр бэйэн персональный данныйгын хайдах харыстыыргын туһунан эмиэ кэпсэтэбит. Биһи курспут биир неделя буолар. Ол бириэмэҕэ биһи бу бара охсуохтаахпыт төһө кыалларынан. Ото биллэн турар бу профессиональнай били уһун киэҥ курс буолбатах. Гынан баран бу бастакы основаларын билиэхтэрэ диэн эрэллээхпит биһиги пенсионердарбыт кыдьаастарбыт. Онтон Горнай улууһугар аҕам саастаах дьон күнүгэр анаммыт дэкээдэ иитинэн уһун үйэлэнии киин уонна Горнай улууһун дьаһалтатын икки ардыгар бииргэ үлэлэһии туһунан сөбүлэҥ түһэрсэр үөрүүлээх тэрээһин ыытылынна. Бу күн десант быраастара уонна клиника иһинэн тэриллэн үлэлиир уһун үйэлэнии киинин исписэлиистэрэ дьону көрөн, доруобуйаларын көрөн-истэн, хас биирдиилэрин кытта туһунан кэпсэтэн, сүбэ-ама биэрдилэр. Биһиэхэ буоллаҕына бу уһун үйэлэнии киинигэр кэлэннэр сынньаныахтарын сөп. 6 ый буола-буола киирэннэр сынньалаҥ ылыахтарын сөп. Манна 10 хонуктаах программа үлэлиир. Күн күнүнэн сылдьааһын уонна хоноһутааһыннаах программа бар. Онно буоллаҕына терапевт, окулист, кардиолог, невролог, УЗИ брюшной полости, ЭКГ анализ араас көрүҥнэрин ылабыт. Уонна 10 күҥҥэ укол, система ыланнар доруобуйаларын туругун бөҕөргөтөллөр. Участағы сонуммут итинник көрсөккө диэри. Бәрі бұғырға қаян дағаны жөй болықтар. Қайны. Эчи кәретін. Эчи наранын. Әйдәтім. Саға херін бастың кәмес оңғықтара. Уру ювелирный компания. Саха сирэ информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт. Онтон күндү көрөөччүлэр бүт үһүс сылын ыытыллар Олоҥхо Баатыл күрэҕэ балаҕан ыйын 21 күнүттэн көрдөрөр иһитиннэрэр компания каналыгар тахса ыытылла турар. 10 кыттааччыттан 6 олоҥхоһут бу субуотаҕа, ол эбэтэр сарсын күөн көрсүөхтэрэ. Дьэ, 500 тыһыынча хаһаайына ким буоларын сарсын, ол эбэтэр алтынньы 19 күнүгэр билиэхпит, быһаарыахпыт, эпиирбит күнүс 2 аҥаар чаастан буоларынан күндү көрөөччүлэрбит Олоҥхо Баатылы көтүтүмэҥ, сахабыт тылын уус-уран айымньыта кылаан чыпчаала олоҥхо буоларынан күндү көрөөччүлэрбит олоҥхоҕо олоҥхобут сайда турдун сайда турарын туһугар эһиги көрүөххүтүн наада. Оннук ээ. Оттон аан дойду үрдүнэн бу бэйэни иһилинэргэ араас наука баар дии, нумерология, астрология, бадзи курдук. Оттон биһиги эһиэхэҕэ анаан күн, күн аайы сулустар сүбэлэрин таһаарабыт. Бу сырыыга сулустарбыт тугу сүбэлииллэр эбитий? Болҕойуох. Хой. Күн бастакы аҥарыгар настырыанньаҥ суох буолуо, онон бу кэмҥэ ханнык да көрсүһүүлэри, кэпсэтиини былааннаабатыҥ ордук. Тулалыыр дьонуҥ эйигин өйдүөхтэрэ суоҕа, кэпсэтии-ипсэтии кыыһырсынан түмүктэнэн сөп. Оттон күн иккис аҥарыгар бэрт үчүгэй туруктаах буолуоҥ, чугас дьоҥҥун үөрдэн-көтүтэн, сүргэлэрин көтөҕөн, күүтүллүбэтэх бэлэх оҥоруоххун сөп. Оҕус. Бүгүн үлэҕэр-хамнаскар ыарахаттары көрсүөххүн сөп. Күҥҥүн улахан дьыалалартан саҕалыырыҥ, оттон киэһэ судургу суруктары ылсарыҥ ордук. Таҥаскын-сапкын, доруобуйаҕын көрүнэ сырыт. Игирэлэр. Сылаалаах күн ааһыы диэн сулустар сэрэтэллэр. Дьиэ кэргэниҥ уонна үлэҥ боппуруостары быһаарарга ыарырҕатыаххын сөп. Онуоха санааҕын сааһыланан, ыксаабакка, ыгылыйбакка ылыстаххына барыта табыллыа. Киириилээх-тахсыылаах, кэлиилээх-барыылаах күн ааһыа. Араак. Бээтинсэ күн соһуччу сонун истиэххит. Ол эйигин хомотуон сөп. Онуоха сонуну хайдах ылынарыҥ улахан суолталаах. Бүгүҥҥү тургутуктары эрэллээхтик тулуйарыҥ ирдэнэр. Хахай. Ис-искиттэн иэйэн тугу эрэ айыаххын тутуоххун баҕараҕын. Бээтинсэ күн эйиэхэ ситиһиилээх буолуоҕа, өр кэмҥэ уура сылдьыбыт дьыалаҕар болҕомтоҕун уур. Үлэҥ хаамыыта тэтимнээхтик барыаҕа, ылсыбыт дьыалаҥ судургутук табыллыа. Үп-харчы боппуруоһа ураты болҕомтону эрэйэр. Кыыс. Бүгүҥҥү былааҥҥын туох да иһин уларыппатыҥ ордук. Саҥа билсии-көрсүү күүтэр, онуоха болҕомтолоох уонна сэрэхтээх буоларыҥ ирдэнэр. Сорох дьон киитэрэй, кэтэх санаалаах буолуохтарын сөп. Ыйааһын. Араас өйдөммөт түгэҥҥэ чугас дьоҥҥун кытта сөбүлэһэргин умнума, кинилэр мэлдьи эн аттыгар бааллар. Барытын тус бэйэҥ быһаарарыҥ сатаммат, онон бэрт кыра да быһаарыныын ылынаргар сүбэлэһэриҥ, дьонуҥ санаатын истэриҥ ордук. Скорпион. Бүгүн чугас дьоҥҥун кытта өйдөспөт түгэн баар буолуон сөп. Дьоҥҥун хомоппот туһугар болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр. Үп-харчы дьыалатын баһаарыттан туттун, саҥа этиилэри ылыныах иннинэ үчүгэйдик толкуйдан. Охчут. Бүгүн сулустар тус олоххор үчүгэй уларыйыылары эрэннэрэллэр. Кыра да суолталаах дьыала улахан дьайыылаах буоларын умнубатыҥ ордук. Чугас дьоҥҥун кытта сыһыаҥҥар, тас көрүҥҥэр болҕомтоҕун уур. Чубуку. Бу күн олус дьикти буолар чинчилээх. Айдаан мөккүөр ортотугар ыксаллаах баһаарынын ылынарга тиэтэйимэ. Саҥа тиилэри ылынарга, бырайыагы саҕалыырга табыгастаах күн. Күрүлгэн. Бүгүн эйигин таптал ыйытыгын аттаан күҥҥүн таһаарыылаах уонна сэргэх оҥоруо. Ити барыта эн уопсай туруккар үчүгэй өрүттүнэн дьайыа. Ол эрээри үлэҕэ-хамнаска санааҕын сааһыланаргын, ураты болҕомтолоох буоларгын умнума. Балыктар. Бу күн улахан суолталаах быһаарыныы ылынарын күүтүллэр. Онуоха саарбахтыы түгэҥҥэр чугас дьонуҥ сүбэлэрин истэриҥ ирдэнэр. Эппиэтинэстээх хардыыны оҥорор уустук, ол эрээри ити боппуруоһу уһатар-кэҥэтэр табыллыбатын өйдөө. Дьэ курдук суустарбыт сүбэлэринэн күҥҥүт таһаарылаахтык ааһыахтын. Оттон тэттик салоннарбытын эһиэхэ анаан кэпсиибит. Ол курдук Аксинья уонна Наталья Посельскаялар ааттарын сүгэр Дьокуускайдааҕы балет оскуолатын иккис кууруһун устудьуона Чурапчыттан төрүттээх Алексей Ноговицын Галина Уланова фондатын стипендиатынан буолла. Алексей иитээччитэ, педагога, Саха Республикатын народнай артыыһа Дмитрий Николаевич Дмитриев буолар. Онон бу иитээччи уонна үөрэнээччи иккиэннэрин ситиһиилэрэ, кинилэр сыралаах үлэлэрин түмүгэ буолар. Галина Уланова фондата 2004 сыллаахтан хореография училищетын талааннаах үөрэнээччилэригэр сыллааҕы стипендия аныыр. Стипендиат Стипендиаттар күн бүгүн Россия Большой итиэннэ Мариинскай уонна да атын театрдарын итиэннэ Англия Королевскай балетын солистара буолаллар. Балет курдук уран, уустук искусство эйгэтигэр Саха сирин ыччата бүтүн дойдута дойдуга аата киэҥник ааттаммыт улуу прима балерина Галина Уланова стипендиятын ылбыта бүтүн Саха сирин киэн туттуута буолар. Онон истинник эҕэрдэлиибит. Биһиги Алексей Ноговицыны эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онон биһиги чаҕылхай ыччаттарбыт ити курдук үүнэ сайда турдуннар диэн бааһанаабытын этэбит. Онтон салгыы бэрт сэргэх тэттик сонуна ол курдук ГАИ үлэһиттэрэ кус үөрүн тохтоппуттар диэн үллэстэллэр. Ол курдук тустаах докумуоннарын ыйыталаспыттар, арыгы испиттэрэ испэтэхтэрэ биллибэтэх. Онон соҕуруу айаннарын салгыр буолбуттар. Диэн биһиэхэ ити курдук дьээбэлэнэннэр видео ааптара суруйан ааптардара суруйан ыыталлар. Бу курдук суолга киһи арааһы көрсүөн сөп. Көтөрдөр барахсаттар соҕуруу этэҥҥэ тиийэхтээтиннэр. Ата салгыы биэрии тустуун баран иһэбит. Бу курдук эмиэ интэриэһинэй хонуннар баар буолуохтара. Сөп ол курдук күндү көрөөччүлэр бит итиэннэ биһиэхэ эҕэрдэлэргитин, илдьиттэргитин биһиги нөмербитигэр суруйалар кутун сөп 8 914 279 22 62 нөмергэ тыа сиригэр туох ханнык хабааннаах сонуннары абаалла сонуннар баалларын эһиги ыыта үллэстэ олоруоххутун сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит билигин бэрт кылгас тохтобул, угуйук, Арахсыман, кыраатыман, бииргэ буолуҥ. Үмүк күҥҥэ итиэннэ кэлэр күннэргэ күммүт дьылбыт туруга хайдах буолуоҕай тускул анаарар. Үтүө сырданан телевизоры көрөстүлэр. Бастан туран айыы тиийэ хотун сылынан уонна алтынньы хотой айыыйынан эҕэрдэ буоллун. Оптуорньукка Бокуруоп таҥара күнүн бэлиэтээтибит. Ол курдук бу күнтэн аны саас Ньукуолуҥҥа дылы кыстык 220 хонугун туораан күөххэ үктэниэхтээхпит. Кыстыкка тыа сиригэр от-мас, муус тиэйиитэ, муҥха, идэһэни дьаһайыы, кыстык түбүгэ саҕаланар. Бу кэми быыһык кэминэн, дьыл алтыһытынан ааҕаллар. Онон бүгүҥҥү күнүнэн күнү-дьылы даҕаны билгэлииллэр. Ол курдук, Бокуруок күн илинтэн тыалыран сылаас күн буолбута. Онон сымнаҕас күһүн кэлэр диэн буолар. Билигин өрүс илин эҥэр улуустарыгар Бүлүүнэн кыстык хаар түстэ. Сорох улуустарга хаар олох чараас, Дьокуускайга, Намҥа, онтон Өлүөхүмэҕэ олох да суох. Быый бүтүүтүн саҕана дойдубут барыта хаарынан бүллү турдаҕа. Билигин алтынньы ый 19 күнүттэн 24 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуота өрөгө түүҥҥү өттүгэр 12-16 градус тымныы буолар, күнүһүн 9-8 градус тымныы буолар. Уонна кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 17-18 градус буолар, күнүһүн 7-6 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Ленигэр улуустарга бу субуота күн кыра хаардаах буолуо. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга бу субуота арылга түүҥҥэ өттүгэр 10-12 градус, күнүһүн 8-7 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 15-12, күнүһүн 6-5 градус тымныы буолар. Уонна дьэ бу киин улуустарга өрөбүл күн хаардаах буолуоҕа. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга дьэ бу суота өрөгө түүҥҥэ өттүгэр 12-10 градус буолар, күнүһүн 7-9 градус буолар. Онтон сирэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 14-11 градус буолар, күнүһүн 12-11 градус буолар. Уонна Бүлүү эҥэр улуустарга дьэ манна балай да хаардаах. Ол курдук субуота өрөбүл күн хаар түһэр уонна сэрэдэ чэппиэр күн эмиэ хаардаах буолуоҕа. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга бу атарыга түүҥҥэ өттүгэр 6-5 градус тымныы буолар, күнүһүн 4-5 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу сэрэдэҕэ чэппиэргэ дьэ манна һылыйар. Ол курдук сэрэдэ күн түүнүн 6, онтон чэппиэр күн түүнүн 3 градус, онтон сэрэдэ күн күнүһүн 1 градус тымныы уонна күнүһүн 2 градус сылаас буолар. Уонна бу соҕуруулар хаалуустарга дьэмиэ хаардаах, ол курдук субуота, өрөбүл, бэдиэнньик күн хаар түһэр, ону таһынан чэппиэр күн эмиэ хаардаах буолуо. Онон дьэ Өлүөхүмэҕэ түспэтэх хаар дьэ бу саҥа түһэн эрэр. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 15-12 градус тымныы, күнүһүн 19 градус тымныы буолар. Онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 21-20, Күнүһүн 15-16 градус тымныы буолар. Дьон Өймөкөөҥҥө эмиэ хаардаах, балайда субуота өрөбүл күн хаар түһэр уонна сэрэдэҕэ чэппиэргэ эмиэ хаардаах буолуоҕа. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга медиа бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 15-16 градус тымныы, күнүһүн 10-11 градус тымныы. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 17-21 градус тымныы, күнүһүн 16-18 градус тымныы буолар. Дьэ Дьааҥы улуустарыгар дьоло хаарынан хатаҕалыыр. Ол да күн, ол да курдук бу күн субуотаттан саҕалаан кэлэр чэппиэргэ дылы биир даҕаны өрөбүлэ суох барыта хаардаах күннэр буолаллар. Аны Халаман дигир улуустарыгар. Халаман дигир улуустарыгар бу субуота өлгөмү түүҥҥү өттүгэр 11-17 градус тымныы, күнүһүн 8-11 градус тымныы, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 15-21 градус тымныы, күнүһүн 16-18 градус тымныы буолар. Уонна Халыман Дигир улуустарыгар эмиэ хаарынан хатаҕалыыр. Ол курдук субуота, өрөбүл, бэньиэнньик, оптуорньук уонна сэрдэ күн барыта хаардаах күннэр буолаллар. Аны Арктика улуустарыгар. Арктика улуустарыгар дьэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус тымныы, күнүһүн 7-6 градус тымныы, Онтон сэрэдэ сэппиэр күн түүнүн 12-11, күнүһүн 11-10 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Арктика эҥэр эмиэ балай да хаардаах буолар. Бу субата өрөбүлгэ көннөрү түһүөҕэ, онтон Беденников вторникка улахан хойуу хаар түһүөҕэ. Дьэ күммүтүгэр эстиилэрбит эмиэ бааллар. Уопсайынан бу кэнники кэмҥэ күҥҥэ эстиилэрбит наһаа күүһүрдүлэр, элбээтилэр. Инньэ гынан сиргэ охсуута наһаа улахан. Онон ити геомагнитнай күннэрбит наһаа элбээтилэр, онон сэрэнэ сылдьын диэн сэрэтэбит. Аны бу нэдиэлэ холобура дьэ бу субуотаттан саҕалаан кэлэр чэппиэргэ дылы ордук дьэ бу Вторник, сэрэдэ күн 22, 23 сыһылларга түөт 5 бааллаах улахан эстиилэр буолаллар. Онон бу күннэргэ бука диэн сэрэнин, ийэтиттэн ыраатыман, эмкитин топкутун чугас тута диэн уонна оттон ордук транспордаах дьоҥҥо, массыыналаах дьоҥҥо билигин суол-иис тахалтыраан, ону таһынан эмиэ бэйэҕэ толор болҕомтолоох буолун диэн бу 22, 23 сыһылларга диэн сэрэтэбит. Сайдам санаалаах сахам дьоно, түмсүүнү төрүттээччи, тэрээһини олохтооччу, далааннаах өйдөөх, дархан олохтоох, санныгар саргылаах, түөһүгэр төлкөлөөх, тоҕус холбооһуннаах хорсун сүрэхтээх, хомпоруун хотой айыы бэттэх көрөн мичик гын. Туску, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктаман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри Тускул. Оку фестиваль туһунан сюжеты көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Үлэ кыбаарталыгар оҕо саас өрөгөйө. Сарсыардаттан киин куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара Току Фест оҕо бэстибээлигэр тоҕуоруһа муһуннулар. Быйылгы тэрээһин икки аҥаар тыһыынчаттан тахса дьону биир сиргэ түмтэ. Сүрүн саалаҕа киириэх иннинэ оҕолор болҕомтолоро сөбүлүүр ойуулуктарын дьоруойдарыгар хатанна. Түгэни мүччү туппакка хаартыскаҕа түстүлэр, Бу түгэни өргө лиэнтэҕэ хатаатылар. Уоттаах күөстээх арыллыы сиэрин-туомун саха телевидениетин ыытааччыта Дьулус Иванов уонна анимация устуудьуйатын артыыһа Анжелина Ядреева ыыттылар. Бочуоттаах ыалдьыттары кытта сэргэ оҕолор болҕойон олорон үөрүүлээх чааһы көрдүлэр. Саалаҕа мустубут ыалдьыттары Тооку илэ бэйэтинэн киирэн эҕэрдэлээтэ. Бэстибээлгэ анаан-минээн Казахстантан ыҥырыылаах ыалдьыттар кэлбиттэр. Тасхын диэн ааттаах олохтоох анимация устуудьуйатын дириэктэрэ Мадина Судбаева төрүт култуураны, тылы-өһү сайыннарарга ойуулук улахан суолталааҕын бэлиэтиир. Очень качественная анимация в 3D именно направлении. И мне очень нравится, что в анимационных мультфильмах, фильмах вшит культурный код. Это, в принципе, то же самое, что делаем мы сейчас. То есть они у нас на казахском языке, у вас на якутском языке. И также, помимо этого, вшит именно мифология своя, и на языке своем вы говорите. То есть в этом мы очень похожи. Үөрүүлээх арыллыы кэнниттэн оҕолор бука бары бу манны курдук киэҥ нэлэмэн хоско киирдилэр. Манна буоллаҕына оҕолорго анаммыт араас маастар-кылаастар, уруһуйга күрэхтэр итиэннэ олус сиэн үчүгэй оонньуур былаһааккалар төрүттэннилэр. Маны булаана оҕолор ис дууһаттан кэлэннэр бэйэлэрэ көрүҥ эрэ бу мозаиканнан араас ойуулары таһаараллар, ону тэҥэ олонно олороннор бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэр, алтыһаллар. Дети сейчас расписывают пряники в осенней тематике. Также у нас проходит мастер-класс. Мы раскрашиваем картинки, мы собираем пазлы. А здесь у нас проходит дегустация. Пазл оҥорорго олоҥхо геройдарынан оҕолор билигин кумааҕы оҥороллорун бу компьютерга оҥоро үөрэнэллэрин курдук. Оҕо буоллаҕына манна бу ойууну көмөлөһүннэрэн саҕарыталаан биэрэр. Манна хаста уровеннаах, холобур, түөрт эрэ туохтан хартыынаттан туруон сөп, алтаҕа бар, биэскэ ылыйын бар. Вот они сейчас собрали семейные доходы. В него вот что входит? Читаем. Семейные зарплата родителей, прибыль от фирмы, пенсия. Оҕолор сүрүннээн бу «Познай свой край Якутии» диэн оонньууну сөбүлүүллэр. Бу оонньуу хаамыта лото курдук буолар. Карточкалары түҥэтэбит, онно сорудахтары ыытабыт. Онно кимиэхэ хэптээх эппиэт баар умса ууран иһэллэр, ким карточката толору буолуп, оттон билэн да кыайыылааҕынан тахсар. Күндү көрөөччүлэр, сөбүлэһиҥ, онтон тыа сирэ хас биирдии оҕо сайдарыгар, дьоннуун сэргэлиин алтыһарыгар уонна айылҕалыын ыкса сибээстэһэригэр улахан суолталаах. Онуоха манна наһаа үчүгэй мастер-класс буола турар эбит. Тыа сиригэр аналлаах оҕолор бу кыраабылы ыланнар бэйэлэрэ от харбыы сылдьаллар дии. Онон оҕолорго тугу биэрэр маннык мастер-класс? Оҕолорго илиилэрин сайыннарар, уонна бэйэлэрин төрүт культураларын билэр буолан тахсаллар. Оҕо үөрүүтэ төрөппүккэ икки бүк үөрүү. Бу тэрээһиҥҥэ дьиэ кэргэнтэн хас да көлүөнэ бэрэстэбиитэл кэлэн бириэмэтин туһалаахтык атаарда. Бу мин икки мини дьаджабыт. Просто онно манна бары кытынныбыт, хаятыбыт. Сөбүлээтилэр аҕай. Ото бу Тооку ойуулуктарын төһө көрөллөрүй сиэннэриҥ? Аһара көрөллөр, хастырда садикка барарылар, Аанойон ону хутталлар, ону көрөллөр, хайыллар. Бары онну. Кыра оҕолор бу ыаллар, оҕолорун кытта бары бииргэ кэлэннэр оонньууллар, сахалыы оонньуулар бааллар эбит, интириэһиргээтибит. Бу харчы оонньуулар бааллар, мультиктарбыт геройдарын көрүстүбүт. Сиэмин ити сылдьабын, сиэмин кытта кэлэммит. Иккиспитин сылдьабыт, былырыын эмиэ сылдьыбыппыт. Бу бэлэмнэнэн кэллибит бу ол Аял диэн кини дракон таҥастаах. Бэйэтэ маннык былааннаан таҥас кэтэн баҕар туора биэриэхтэрэ диэн эрэллээх кэлбитэ. Тэрээһин сыала-соруга аҥаардас дьону мунньан ойуулуктарга интэриэһи үөскэтиинэн муҥурдаммат, сүрүн болҕомто оҕо сайдыытыгар. 21-с үйэ технологиятын толору баһылаабыт саҥа көлүөнэ сатабылын кэскиллээх дьыалаҕа уурарыгар үгүс дьон кыһаллар. Ханнык баар хайысхаҕа оҕоҕо мотивация баар буолуохтаах диэн. Спортка маннык күрэхтэһиилэр бааллар, чемпионаттар бааллар, наукаҕа олимпиадалар бааллар. Онто бу креативнай көрүҥнэргэ эмиэ маннык туох эрэ күрэхтэһии баар буолуохтаах, фестиваль курдук. Оҕолор оччоҕуна бэйэлэрэ айар дьоҕурдарын күүһүрдэннэр, бэйэ-бэйэлэрин алтыһаннар, бэйэлэрин үлэлэрин оҥороннор сайынын инник хайысха сайдыы сайдыылаах буолар. Анимация холобура бу сүрүн фестивале буолар дии саныыбын. Онно биһиги итини үүнэр көнөлө парката улаханнык өйүүбүт. Иккис төгүлүн ыытыллыбыт Току Фест бэстибээл хас биирдии кэлбит ыалдьыкка туох эрэ саҥаны, кэрэни уонна умнуллубат түгэннэри бэлэхтээтэ. Ойуулук эйгэтэ сайдарыгар бигэ тирэх буолбут бэстибээл аны аныгыскы сылга өссө да саҥа бырайыактардаах, кэрэхсэбиллээх сонуннаах оҕолору көрсүө турдаҕа. Аскалон Семенов, Евгений Рязанскай, Саҥа күн, Дьокуускай. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Птицевод оройуонун олохтоохторо автобустар айаннарын сырыыта уларыйбытынан этинэллэр. Санаттахха этинньиттэн саҕалаан автобустар ДСК районугар турар алтыс нүөмэрдээх оскуолаҕа тохтообот буолуохтара. Онтон саҥа 11 нүөмэрдээх автобус икки чааска биирдэ эрэ сылдьар. Билигин 14 нүөмэрдээх автобус Кульбертинов аатынан уулуссаҕа тохтобуллаах оскуолаттан тэйиччи турар. Аны алтынньы ыйтан саҕалаан бу автобус сырыыта атын сиринэн ааһар буолуоҕа. Получается, биһиги оҕолорбут үксэ бу ДСК-ҕа шестой школаҕа, оннук же детсадпыт эмиэ барыта бу ДСК-ҕа баар, онно тиийэр маршруппут суох буолан хаалар. Онон түбэһэннэрэн бу 14 маршруппутун хотя бы хаалларын диэммит таххан турабыт, чтобы центрга түргэнник тиийэр гына, оскуолаҕа тиийэр гына. Оскуола үөрэнээччилэрин күһүҥҥү сынньалаҥнара чугаһаата, дойду үөрэҕириитин министиэрсибэтин бирикээһигэр олоҕуран, 2024-25 үөрэх дьылыгар Саха сиригэр сынньалаҥнары биир кэмҥэ оҥорор туһунан республика үөрэҕин уонна билимин министиэрстибэтин бирикээһэ тахсыбыта. Докумуоҥҥа олоҕуран, Саха сиригэр оскуола үөрэнээччилэрин күһүҥҥү сынньалаҥа алтынньы хүрбахсыс күнүттэн саҕаланар, ол курдук күһүҥҥү сынньалаҥ алтынньы хүрбахсыс күнүттэн сэтинньи төрдүс күнүгэр диэри буолуоҕа. Кыһыҥҥы сынньалаҥ хүрбэтүөт сыл ахсынньы 30 күнүттэн 2025 сыл 12 күнүгэр диэри. Онтон сааскы сынньалаҥ кулун тутар хүрбэ төрдүс күнүттэн 31-гэр диэри ыытыллыа. Кэлиҥҥи сылларга Саха сиригэр IT салаа балысханнык сайынна, киин куоракка Россия Министориум түмэлгэ робототехника салаатыгар биир ураты тэрээһин ыытылынна. Манна эдэр инженердэр таҥан оҥорбут роботтара бастыҥы быһаарыстылар, кыттааччылар утарсааччыларын массыынатын массыынатын охторор, оонньуутуттан туоратар сыаллаах күрэхтэстилэр. Тустаах тэрээһиҥҥэ барыта 18 хамаанда кытынна, күрэх «Горизонт» диэн инженернэй форум чэрчитинэн оҕо айан таһаарар дьоҕурун, сатабылын сайыннарар соруктаах буолан ааста. Билигин Саха сирбитигэр ынырык аҕыйах дьиҥинэн инженердар, ойот программистар бааллар эбит диэн толкуйга кэлбиппит. Но зато хас хас биир оскуолаҕа есть лего наборы, онно робототехника кусоктара бааллар. Ону оскуолалар бары кыттыахтарын сөп эбит дьиҥинэн. Любой оскуола хуйбуппут бары кыттыахтарын баралларын желаниеларын этэллэр. Ийэ илиитин сылааһа диэн быыстапка Емельян Ярославскай аатынан түмэлгэ арылынна. Манна Дьокуускай талааннаах маастардара бэйэлэрин оҥоһуктарын, тикпит таҥастарын, киэргэллэрин аҕалан туруордулар. Уопсайа үс сүүстэн тахса араас үлэ түмэли толордо. Ийэ күнүгэр анаммыт быыстапка бый бүтүөр диэри үлэлиэҕэ. Олус үчүгэй үлэлэр көрөргүт бэйэҕит да көрдүгүт буолуо дии холобура бу истиэнэҕэ күрүчүөгүнэн истиэнэҕэ ыйанар көбүөрү баайан таһаарар диэн мин санаабар холобура киһини сөхтөрөр үлэ бу сахалыы сонноор иһин хас биирдии кыбытык үлэлэр бу тимиринэн туохтар барыта киһини сөхтөрөр. Хүрбэ биирис төгүлүн ыытыллар Өбүгэ оонньуулара бэстибээл бастыыр иһин киирсиилэрэ саҕаланнылар. Бастыҥнары быһаарса Хүрбэ биэс эдэр спортсмен республика аҕыс хамаандатыттан кыттар. Ол курдук 91 кылаас үөрэнээччилэрэ ыстаҥа, мас тардыһыы, хабылык уонна хаамыска көрүҥнэригэр күрэхтэһэллэр. Спортивнай тэрээһин сүрүн сыала национальнай спорт көрүҥүн харыстааһын, тарҕатыы уонна чөл олоҕу көҕүлээһин буолар. Ол иһин буоллаҕына билигин бу муниципальнай образованиеларга бастакы этабы кыайбыт оҕолор финалга кэлэннэр бу күөн көрсө күрэхтэһэ сылдьаллар. Ол курдук билиги бэҕэһээҥҥи үс көрүҥ буолбута. Ол курдук бэйэни билиһиннэрии, атах оонньуулара, ол кэнниттэн хапсаҕайдаһан тустуу буолта. Вот. Ол кэннэ бүгүн бу бас түөрт көрүҥ хаалла. Ол түөрт көрүҥнэрбититтэн кириэс тэбии, тутум эргиир бүттэ. Билигин остуол оонньууларын оонньууллар. Ол кэнниттэн мас тардыһыытынан күрэх буолар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник чэгиэн буолан көрсүөххэ диэри. Бүгүн алтынньы 18 күнүгэр Таатта улууһун норуот айымньытын дьиэтэ тэриллибитэ тоҕоһон сыла. Бу бэлиэ күҥҥүттэн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа бииргэ үлэлэһэр тэрилтэтин коллективын эҕэрдэлиир. Айар үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, дьолу баҕарар. Итиэннэ бүгүн улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтэ киэһэ 5 чааска Таатта народнай театрыгар Ааспыт кэм ахтылхана диэн дьоро киэһэни тэрийэр эбит. Онон Ытык Күөл олохтоохторо, ыалдьыттара бэртээхэй тэрээһини көтүтүмэҥ, сылдьыҥ, туоһуйа, сынньаныҥ диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук айар кинигэ кыһатын сонун таһаарыыларын Атыла биһиэхэ кэпсии-ипсии ырыата кэллэ айар кинигэ кыһаттын пиар салаатын салайааччыта Анисия Неустроева түһэ сырданан. Түһэ сырданан. Саҥа таһаарыларбын илдьэ кэллим уонна билэн турар ийэҕэ анаммыт ийэ уобараһа бар, ийэ тиэмэтэ таарыллар кинигэлэрин илдьэ кэллим. Бастатан туран бу Луиза Андреева диэн педагог наһаа үчүгэй оҕолорго таһаарытын кэпсиэхпин баҕарабын тыыныы гимнастиката диэн. Оҕолорбут биһэнэрэ оттон кыһыммыт наһаа уһун буолан саарпыгынан куруутун сирэйдэрин муннуларын тууйа баайа сылдьабыт. Онно кинилэр тыыналлара ыарахан буолар уонна үгүстүк ыалдьаллар. Ону оҕо ыалдьыбатын диэн, доруобай буоллун диэн уонна уопсайынан киһи то тыыннаҕына органнара барыта салгынынан байар буоллаҕа дии. Ол иһин оҕону сөпкө тыына үөрэтиэхтээхпит. Ол курдук гаджетынан гаджеттан аралдьыйабыт диэн серияны олохтоотубут. Манна бу дьэ кинигэлэр тахсан саҕалаатылар. Манна холобура хоһоонунан биһиги оҕолору тыынарга үөрэтэбит уонна QR-кодунан киирэн оҕону хайдах дьарыктыыр эмиэ наһаа үчүгэйдик көстөр. Онон ол түлүпүөнү оҕоҕо биэрбэппит, төрөппүт бэйэтэ киирэн ону көрөн сирдэтинэригэр диэн. Сөп. Онон үчүгэй ойуулардаах оҕо бэйэтэ да көрөрүгэр уонна төрөппүт педагог оҕону кытары дьарыктанарыгар сүрдээх үчүгэй кинигэ таҕыста. Ону таһынан өссө иккис саҥа таһаарыыбыт Ийэ сүрэҕэ диэн. Бу дьэ Ийэ күнэ буолаары турар, онно бу олус тоҕоостоохтук таҕыста. Иван Егоров сүгэһэрдээх драматург, прозаик, суруйааччы бу кинигэни бу Малгина, Феврония Малгина Хобороос туһунан бастакы кинигэтэ буолбатах. Кини бу иннинэ Хобороос уонна Малгиннар ийэлэрэ диэн кинигэ таһарааччыбыта. Бу кинигэ драматическай поэма буолар. Бу оттон Малгина Февронияны биһи бары билэбит, бэккэ биэс ини-бии кини оҕолоро тиийэн Аҕа дойду Улуу сэриитигэр өлбүттэрэ. Онно бу ийэлэрэ сүрдээх элбэх, сүрдээх күүстээх күүс-көмө буолбута. Уонна кини то ийэ уобараһа диэтэххэ, тутатына бу Феврония Малгина биһиги харахтыыр көстөр. Уонна билигин то кини аатынан өссө тиэ вертолет вертолетка кини аатын биэрдилэр дии. Олус суолталаах уонна бу спектакль буолан өссө 2015 сыллаахха турбута. Валентина Якимец туруорбута. Эмиэ биллэр-көстөр образ буолар. Онон бу кинигэ үрдээх маҕата катылана турар, бүтэрэ олох чугаһаата. Тута кэлээт даҕаны, ол иһин ыларга тиэтэйиҥ. Сөп, салгыы. Ону таһынан ийэлэри мин кэллим диэн Афанасий Гуринов Арчылан кинигэтэ эмиэ бу кинигэни хүбэлиэм этэ. Тахсыбыта ыраатта эрээри бу бастакы сэһэнэ буолар, бастакы чааһа, иккис чааһа кэлэн иһэр, сотору эмиэ тахсыахтаах. Манна олус интэриэһинэй сэрии кыттыылааҕын аата кыратык умуннум ити сөп. Аата Василий Давыдович Иванов диэн сэрииттэн тыыннаах эргиллэн кэлбит киһи туһунан олус хорсун киһи. Кини Берлиҥҥэ тиийэр олус интэриэһинэй маннык түгэннэрин бу Мария диэн журналист кыыска интервью курдук биэрбитин Арчылан уус-уран кэпсээн курдук, сэһэн курдук суруйан таһаарбыта. Аха, бу киһи хойукка диэри олорор, 2011 сыллаахха өлөр. Кини икки ийэлээх, биир ииппит ийэлээх, биир төрөппүт ийэлээх. Ол дьэ ол ийэлэр киниэхэ хайдах курдук оруоллаахтар эмиэ көстөр. Ону таһынан «Исповедь исчезнувших» эмиэ дьэ кэллим. Бу бестселлер буолан Нина Дьячковская кинигэтэ. Манна ийэ обраһа эмиэ баар. Орто, Орто Азияҕа оҕолорун илдьэ тиийэн баран үрдээх ыарахан балаһыанньаҕа кини түбэһэр. Уонна ол эрэн кини оҕолоругар үрдээх үчүгэй сиэр майгы сири майгыны иитэр уонна кинилэргэ төрөөбүт дойдуларыгар тапталы эмиэ иитэр ыраах сылдьан. Аха, Ийэкээм хаалларыма диэн кинигэни илдьэ кэллим. Бу тылбаас буолар. Айгиз Баймухамедов диэн суруйааччы кини бэйэтин автобиографическай сэһэнэ буолар. Манна то ийэтэ суох хаалбыт оҕолор хайдах курдук ыарахан дьылҕалара дьылҕаланалларын уһуруллар. Ол аата ийэттэн оруола олус сүҥкэн диэн. Ийэтэ суох оҕо куруук олус ыараханнык улаатар дии. Сөп. Чып кистэлэҥинэн манна икки ийэ обраһа баар уонна оҕом аҕалаах буоллаҕына диэн манна эмиэ ийэ обраһа баар. Бу кинигэлэр эмиэ сүбэлиэм этэ. Сөп. Уоннаттан биһиги маҕаһыыммытыгар акция буола турар. Ийэ күнүнэн хас биирдии атылаһааччыга 1500 солкуобайтан ыллаххытына Якутская кухня диэн кинигэни бэлэх уунабыт уонна биһиэхэ шопердарбытыгар, футболкаларбытыгар сахалыы суруктаах 20% чэпчэтии биллэрэн олоробут. Бу неделя бүтэһигэр диэри күүтэбит. Хайаан да бары кэлэн ийэлэргитигэр бэлэхтэ атылаһыҥ диэн ыҥырабын. Дьонун көрөөччүлэрбит хайаан даҕаны айар кинигэ кыһатыгар тиэтэйиҥ. Бу ийэ күнэ буолуон, бу болохтаах күнүнэн бары ийэлэргэ эмиэ биһиги итии истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Күндү көрөөччүлэрбит махтанабыт. Ыалдьыппытыгар өссө даҕаны биһиэхэ кэлэн сырдатар, иһитиннэрэр буолар. Махтал. Алтынньы 14 сүрбэ күннэригэр айар маҕаһыыннарыттан сахалыы суруктаах футболкалары уонна шопердары 20% чэпчэтиилээх ылын. Ону таһынан Якутская кухня кинигэни бэлэх тутун. Сиһилии айар.ру сайтка билсиҥ. Уус Святие товарищество диэн хомурунньук түмүллэн таҕыста. Тэрээһиҥҥэ биир идэлээхпит Нюргяна Егорова ыалдьыттаата. Пуонда аатыгар Арассыыйа бары регионнарыттан 705 кэпсээн киирбититтэн түүрдүн үһэ саҥа кинигэҕэ талылынна. Ол иһигэр Саха сириттэн Татарин уонна Арассыыйа Дьоруойа Дмитрий Егоров аҕатын кэпсээннэрэ киирдилэр. Татарин бойобуой табаарыстарын кытта ытыалаһыы кэмигэр бобуолдьаҕа олордохторуна түгэх диэкиттэн кугас дьүһүннээх быыкаайы куоска оҕото тахсан кэлбит. Онтон ыла Татарин дьиэтигэр төннөн кэлиэр диэри доҕор талисман оҥостон бүөбэйдээн илдьэ сылдьыбыт. Мин ытыһым эрэ аһаҕа. Аны били тутан ыллым уонна бронежилетин быыһыгар хоонньубар уктан бистим аны били киһи сылааһыгар олох маннык ууллан үчүгэй баатык хастан утуйааллар аны били кэтэһэн олоробут булла хаһан бүтүөр диэри аны илдьэ бардыбыт блиндажбытыгар блиндажбытыгар тиийэн баран ол ким диэн ааттыыбытый диэн толкуйдаатыбыт оттон буллуммут диэтилэр аны татарин диэн ааттыыбыт диэтилэр Саха эр киһитэ ханна да сырыттар кыылы-сүөлү бэйэтигэр чугас тутар, кыыл харыстыыр, араҥаччылыыр диэн өйдөбүллээх. Куоска барахсан ыаллаһан, саллааттар садаанньаттан кэлэллэрин тоһуйа көрсөрө, татаарины булан аттыгар кэлэн сыппыта эрэ баар буолара. Хонууттан булбут хаһаайына дьиэтигэр барарын сэрэйэн сайыһа хаалбыт. Онтон саха байыаһа бу өрөбүллэргэ үһүс төгүлүн анал байыаннай дьайыыга бараары бэлэмнэнэр. Билигин бардахпына ол же иһиргэ тиийиэхтээхпин. Тиийдэхпинэ только үчүгэй буоллаҕына көрсөбүн обязательно. Онто бэйэбин кытта явно билиэҕэ көрдөҕүнэ. Чувствуйдаан да хаппыттан да билиэҕэ. Аҥаар атаҕар, конечно, храмайдыыр, били аҥаар атаҕар оскуола кэлэн кыратык таарыйан ааспыт этэ. Олоххо дьиҥ баар кэпсээннэргэ дьоруойдуу охтубут Дмитрий Егоров туһунан ахтыы бу саҥа хомуурунньукка эмиэ киирдэ. Дмитрий аймахтара кыргыһыы хонуутугар быыһыы киирбит доҕорун Ронин дьонун кытта билсэллэр, өйөһөн, көмөлөсүһэн билсэ-көрсө тураллар. Бу кэпсээни аҕабыт уруйбута. Кылгастык бэйэтин уолун туһунан уруйбут. Хайдах эриилэспитин, хайдах табаарыһын туһугар эриилэһэн бүтэн баран кыайыытын кыайан хоторун хотон баран табаарыһын быыһыы киирэн бэйэтэ быстах быыта быстаран суох буолбутун туһунан кэпсээн. Тэрээһиҥҥэ саҥа тахсыбыт Нет уз святей товарищество хомуурунньугу бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Георгий Степановка ХИФУ АГАТУ устудьуоннарыгар Национальнай библиотекаҕа Саха сирин холбоһуктаах уонна Мин устуоруйам түмэллэргэ туттардылар. Кинигэ, бастатан туран, үүнэр көлүөнэҕэ ананар. Нюргена Егорова, Дьулус Никентьев, Саҥа күн. Кини көрөөччүлэрбит бу человек идущий диэн сыһыарыыга сыһыарыыны кэлэн кэпсээбиттэрэ күрэхтэһии туһунан манна биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ кэпсэлиигэ кыттыһаннар кытта сылдьалларын биллэрэн бу хуруйбуттар биһиэхэ Майаҕа алта хамаанда кытта сылдьабыт диэн хуруйар көрөөччүбүт. Күндү көтөччүлэрбит саҥа күн бириини көрөҕүт. Билиҥҥи балысхан сайдыылаах тэтимнээх үйэҕэ норуоппут илдьэ кэлбит үйэлээх үгэстэрин, сиэрин-туомун, итэҕэлин харыстааһын сайыннарыы инники күөҥҥэ турар. Онуоха дириҥ хорутуулаах чинчийиилэр, анаан ырытыылар төһүү буолаллар. Ол курдук алтынньы 16 күнүгэр история билимин доктора Розалия Бравина «Саха төрүт олоҕо» диэн саҥа кинигэни кинигэтин сүрэхтэниитэ буолан ааста. Манна биһиги устар бэлэхпит ыалдьыттаата. Көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Саха Республикатын Национальнай библиотекатын историческай саалатыгар саха биллиилээх чинчийээччитэ Розалия Бравина кинигэтин сүрэхтэниитигэр үгүс ааҕааччы тоҕуоруһа муһунна. Тэрээһиҥҥэ саха төрүт үгэһин, историятын сэҥээрээччилэр, учуонай биир идэлээхтэрэ ыччат дьон кыттыыны ыллылар. Розалия Иннокентьевна Бравина Гуманитарнай чинчийии институтун археология салаатын сэбиэдиссэйэ, саха этнографиятын, историятын, Сибиир археологиятын бөдөҥ специалиһа саҥа, сонун кинигэтин бар дьонугар билиһиннэрдэ. Тоҕуон сылларга били дьэ суверенитет саҕана национальная школа концепцията киирбитэ. Ол онно үөрэх министерствотыгар улахан комиссия тэриллэн Ол комиссияҕа дьэ Михаил Петрович Алексеев Дапсы баар этэ, Суорунум Оллоон, Далан, Керис хайдах курдук ааттар Уонна кинилэр биһиэхэ үс киһиэхэ Тамара Ивановна Петрова оччотооҕу министерствоҕа үлэлиир педагогика билимин кандидата, доцент уонна Мэҥэ Хаҥалас Дьабыл орто оскуолатын учуутала Илья Гаврильевич Баишев уонна мин буолан бу төрүт культура концепциятын уонна программатын оҥорбуппут. Кинигэ Семен Андреевич Новгородов аатынан айар кинигэ кыһатыгар бэчээттэммит. Тахсаатын утаа дьон-сэргэ киэҥ биһирэбилин, кириитиктэр үрдүк сыанабылларын ылан, Малая Родина сүүрбэһис төгүлүн ыытыллар Бүтүн Россиятааҕы эрэгийиэннээҕи уонна кыраайы үөрэтэр литература күрэҕэр анал дипломунан наҕараадаланна. Онон үрдээх үчүгэйдик көрүллэн-истиллэн, бу баай материаллаах, үрдээх киэҥ ис хоһоонноох саха бу омугун уратытын, философиятын барытын бу хабан көрдөрөр, биллэрэр билиҥҥи киһиэхэ уонна үрдээх худургу тылынан өһүнэн көрдөрөр, биллэрэр наһаа улахан туһалаах кинигэ буолар. Саха омук былыргытын чинчийиини археологическай хаһыылары сэргэ Розалия Бравина тоҕус сыллар саҥаларыгар саха тылын уонна төрүт култууратын факультетын тэриллиитигэр сүһүөҕэр туруутугар күүскэ үлэлэспит сүҥкэн өҥөлөөх. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кини тэрийсибит Арассыыйа Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култуураларын институтун устудьуоннара, уһуйааччылара кытыннылар. Кини биһиги факультет тэрилтэригэр төрүт культураны үөрэтиигэ концепция суруйан бу биһи бу сахалаата салаата уонна төрүт культура факультета диэн тэриллибитэ. Дьэ ол тэриллиитигэр Роза Розалия Иннокентьевна оруола идэлээх да быһыытынан, этнограф да быһыытынан уонна бэйэтэ патриот да буоларын быһыытынан уонна төрүт культураны төрүт хаан билэрин да быһыытынан ити биһи факультет онтон институт тэрилтэригэр оруола улахан. Бу Илиҥҥи Хотуҥҥа федеральнай университекка үөрэнэбин. Бу Розалия Иннокентьевна Бравина төрүттээбит кафедратыгар үөрэнэбин. Онон мин киэн туттабын диэхпин баҕарабын. Оттон билигин булдаҕына мин үһүс курспун. Тугум идэм аата организация руководства народно-художественным творчеством диэн буолар. Ол онно бүтэрэн бараммын салгыы идэбинэн үлэлии барыам диэн бүкэрэнэбин. Саха төрүт олоҕо кинигэҕэ ааптар бэлиэтээһиннэрин сэргэ биллиилээх чинчийээччилэр Сэһэн Боло, Андрей Саввин, Георгий Эргис, Иван Березкин, Багдарыын Сүлбэ, кыраайы үөрэтээччилэр араас сылларга хомуйбут матырыйааллара киирдилэр. Саха олоҕун хаамыыта, аҕа, ийэ уустарын тутула, төрүт дьарыктар, үгэстэр, дьиэ-уот, олох-дьаһах тэрээһинэ, сиэр-туом, итэҕэл, дьиэ кэргэн, таптал сыһыаннара сырдатыллар. Ааптары саҥа дьоһуннаах кинигэтэ киэҥ араҥаҕа тахсыбытынан үөлээннээхтэрэ, биир идэлээхтэрэ эҕэрдэлээтилэр. Биһиги сахалар төрүт үгэстэрбитин, бэйэбит культурабытын үөрэтэн, чинчийэн кэллэ. Уонна билигин даҕаны тон ол үлэтинэн күүскэ дьарыктанар. Биһиэхэ наар күүс сүбэ-ама буолар. Ол курдук холобура биһиэхэ Аммаҕа Болугур нэһилиэгэр Сырдык Улус диэн сиргэ эмиэ чинчийии үлэтин ыыппыттара номнуо ыраатта. Манна урукку саха сахалар биһиги өбүгэлэрбит тугунан дьарыктанан олорбуттара, кинилэр туттал туттар малларын буланнар билигин оттон ол эбэтэр 12 үйэ хаҕанааҕы туттар маллары кытта буллар. Саха төрүт олоҕо кинигэ биһирэмэ ааптар кини чинчийэр үлэтин сэҥээрээччилэри, ааҕааччылары кытта истиҥ көрсүһүүтэ толору саалаҕа үрдүк таһымнаахтык өрө көтөҕүллүүлээхтик ааста. Норуоппут үйэлээх үгэстэрин, сиэрин-туомун, итэҕэлин харыстааһын, сайыннарыы, кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдии омук быһыытынан тыыннаахпыт, олоххо, сайдыыга талаһыыбыт туоһута буоларын умнумуоҕуҥ. Алексей Борисов, Динара Константинова, Регина Чемизова, Арсен Степанов, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Көрөөччүлэрбит ааспыт өрөбүлгэ Сахабыт сиригэр биир бэлиэ тэрээһин буолан ааста. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа тэрийэр Току Фест оҕо бэстибээлэ быйыл иккис төгүлүн ыытылынна. Үлэ кыбаарталыгар оҕо саас өрөгөйө. Сарсыардаттан киин куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара Току Фест оҕо бэстибээлигэр тоҕуоруһа муһуннулар. Быйылгы тэрээһин икки аҥаар тыһыынчаттан тахса дьону биир сиргэ түмтэ. Сүрүн саалаҕа киириэх иннинэ оҕолор болҕомтолоро сөбүлүүр ойуулуктарын дьоруойдарыгар хатанна. Түгэни мүччү туппакка хаартыскаҕа түстүлэр, бу түгэни өргө лиэнтэҕэ хатаатылар. Уоттаах-күөстээх арыллыы сиэрин-туомун саха телевидениетин ыытааччыта Дьулус Иванов уонна анимация устуудьуйатын артыыһа Анжелина Ядреева ыыттылар. Бочуоттаах ыалдьыттары кытта сэргэ оҕолор болҕойон олорон үөрүүлээх чааһы көрдүлэр. Саалаҕа мустубут ыалдьыттары Тооку илэ бэйэтинэн киирэн эҕэрдэлээтэ. Бэстибээлгэ анаан-минээн Казахстантан ыҥырыылаах ыалдьыттар кэлбиттэр. Тасхын диэн ааттаах олохтоох анимация устуудьуйатын дириэктэрэ Мадина Судбаева төрүт култуураны, тылы-өһү сайыннарарга ойуулук улахан суолталааҕын бэлиэтиир. Очень качественная анимация в 3D именно направлении. И мне очень нравится, что в анимационных мультфильмах, фильмах вшит культурный код. Это, в принципе, то же самое, что делаем мы сейчас. То есть они у нас на казахском языке, у вас на якутском языке. И также, помимо этого, вшит именно мифология своя, и на языке своем вы говорите. То есть в этом мы очень похожи. Үөрүүлээх арыллыы кэнниттэн оҕолор бука бары бу манны курдук киэҥ нэлэмэн хоско киирдилэр. Манна буоллаҕына оҕолорго анаммыт араас маастар-кылаастар, уруһуйга күрэхтэр итиэннэ олус сиэн үчүгэй оонньуур былаһааккалар төрүттэннилэр. Маны булаана оҕолор ис дууһаттан кэлэннэр бэйэлэрэ көрүҥ эрэ бу мозаиканнан араас ойуулары таһаараллар, ону тэҥэ олонно олороннор бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэр, алтыһаллар. Дети сейчас расписывают пряники в осенней тематике. Также у нас проходит мастер-класс. Мы раскрашиваем картинки, мы собираем пазлы. А здесь у нас проходит дегустация. Пазл оҥорорго олоҥхо геройдарынан оҕолор билигин кумааҕы оҥороллорун бу компьютерга оҥоро үөрэнэллэрин курдук. Оҕо буоллаҕына манна бу ойууну көмөлөһүннэрэн саҕарыталаан биэрэр. Манна хас да уровеннаах, холобур, түөрт эрэ туохтан хартыынаттан туруон сөп, алтаҕа бар, биэскэ ылыйын бар. Вот они сейчас собрали семейные доходы. В него вот что входит? Читаем. Семейные зарплата родителей, прибыль от фирмы, пенсия. Оҕолор сүрүннээн бу Познай свой край Якутии диэн оонньууну сөбүлүүллэр. Бу бу оонньуу хаамыта лотуо курдук буолар. Карточкалары түҥэтэбин, уонна сорудахтары ыытабын. Онно кимиэхэ хэптээх эппиэт баар умса ууран иһэллэр, ким карточката толору буолуп, оттон биллэн да кыайыылааҕынан тахсар. Күндү көрөөччүлэр сүбэлэһиҥ, онтон тыа сирэ хас биирдии оҕо сайдарыгар, дьоннуун-сэргэлиин алтыһарыгар уонна айылҕалыын ыкса сибээстэһэригэр улахан суолталаах. Онуоха манна наһаа үчүгэй маастар-кылаас буола турар эбит. Тыа сиригэр аналлаах оҕолор бу кыраабылы ыланнар бэйэлэрэ от харбыһы дьаллар дии. Онон оҕолорго тугу биэрэрий маннык мастер-класс? Оҕолорго илиилэрин сайыннарар уонна бэйэлэрин төрүт культураларын билэр буолан тахсаллар. Оҕо үөрүүтэ төрөппүккэ икки бүк үөрүү. Бу тэрээһиҥҥэ дьиэ кэргэнтэн хас да көлүөнэ бэрэстэбиитэл кэлэн бириэмэтин туһалаахтык атаарда. Бу мин иккисиэн мини дьаадьабыт. Просто онно манна бары кытынныбыт, хайаатыбыт. Өбүлээтилэр аҕай. Ото бу току ойуулуктарын төһө көрөллөрүй сиэннэриҥ? Аһара көрөллөр. Хастыарда садикка бараарылар. Аамайын ону уһукталлар, ону көрөллөр, хайыллар. Бары онну. Кыра оҕолор бу ыаллар, оҕолорун кытта бары бииргэ кэлэннэр оонньууллар. Сахалыы оонньуулар бааллар эбит, интириэһиргээтибит. Бу харчы туһунан оонньуулар бааллар, мультиктарбыт геройдарын көрүстүбүт. Сиэмин илдьэ сылдьабын, сиэмин кытта кэлэммит. Иккиспитин сылдьабыт, былырыын эмиэ сылдьыбыппыт. Бэлэмнэнэн кэллибит бу ол Айаал диэн кини дракон таҥастаах. Бэйэтэ маннык былааннаан таҥас кэтэн баҕар тугу эрэ биэриэхтэрэ диэн эрэллээх кэлбитэ. Тэрээһин сыала-соруга аҥаардас дьону мунньан ойуулуктарга интэриэһи үөскэтиинэн муҥурдаммат, сүрүн болҕомто оҕо сайдыытыгар. 21-ис үйэ технологиятын толору баһылаабыт саҥа көлүөнэ сатабылын кэскиллээх дьыалаҕа уурарыгар үгүс дьон кыһаллар. Ханнык баар хайысхаҕа оҕоҕо мотивация баар буолуохтаах диэн. Спорка маннык күрэхтэһиилэр бааллар, чемпионаттар бааллар, наукаҕа олимпиадалар бааллар. Онто бу креативнай көрүҥнэргэ эмиэ маннык туох эрэ күрэхтэһии баар буолуохтаах, фестиваль курдук. Оҕолор оччоҕуна бэйэлэрэ айар дьоҕурдарын күүһүрдэннэр, бэйэ-бэйэлэрин алтыһаннар, бэйэлэрин үлэлэрин оҥороннор сайынын инник хайысха сайдыы сайдыылаах буолар. Анимация холобура бу сүрүн фестивале буолар дии саныыбын. Уонна биһиги итини Үүнэр көнөлө парката улаханнык өйүүбүт. Иккис төгүлүн ыытыллыбыт Току Фест бэстибээл хас биирдии кэлбит ыалдьыкка туох эрэ саҥаны, кэрэни уонна умнуллубат түгэннэри бэлэхтээтэ. Ойуулук эйгэтэ сайдарыгар бигэ тирэх буолбут бэстибээл аны аныгыскы сылга өссө да саҥа бырайыактардаах, кэрэхсэбиллээх сонуннаах оҕолору көрсүө турдаҕа. Аскалон Семенов, Евгений Рязанскай, Саҥа күн, Дьокуускай. Бу өрөбүлгэ бэлиэтэнэр Саха сиригэр Ийэ күнүнэн Дьокуускай куорат олохтоохторо эҕэрдэлэрин истиэҕиҥ. Кэлэн иһэр ийэлэр күннэринэн күн күбэй ийэлэри, эбээлэри ититик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна түгэнинэн туһанан бэйэм ийэбин Валентина Васильевнаны эмиэ кэлэн иһэр ийэлэр күннэринэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин, сыллыыбын, куһабын. Ийэлэрбитигэр баҕарыам этэ туох баар кэрэни, доруобуйаны, оҕолоргут үчүгэйдик сыттыннар, ыалдьыбатыннар. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, куруук кэрэ буола сылдьын, онно баай-дуол олоҕу. Күн күбэй ийэбин эҕэрдэлиибин ийэлэр күннэрин. Баҕарыам этэ ийэбэр уонна бары ийэлэргэ күүстээх доруобуйаны, дьолу-соргуну, сылаас тапталы уонна дьоллоох буолун, ийэбин наһаа таптыыбын. Ийэ күнүнэн эҕэрдэлиибин, үөрүн-көтүн, үчүгэйдик буолун, ыадьыман уонна сибирдээри эҕэрдэлиибин. Ийэлэр күннэринэн ититик истиҥник барыгытын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Баҕарабын барыгытыгар кытаанах доруобуйаны уонна үлэҕитигэр үчүгэй үрдүк таһымы таһымы тахсаргытыгар уонна главное доруобуйа уонна толору дьоллоох буолун. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, биһиги өйүүн ийэбит илэр күннэрин бэлэтиэхпит, онон илэр күннэригэр бэлэмнэнии бара турар диэххэ наада. Үһүс сылын ыытыллар Лоҥхо Баатыл күрэх балаҕан ыйын сүбэбит күнүттэн Аха көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалыгар тахса ыытылла турар уон кыттааччыттан алта олоҥхоһут бу субуотаҕа кыайыылааҕы быһаарыахтара. Ол курдук быһа эпиирбит сарсын икки аҥаартан буолуоҕа, 500 тыһыынча кыайыылааҕа ким буоларын Оботаҕа, ол эбэтэр сарсын алтынньы 19 күнүгэр быһаарыахпыт, көрүөхпүт. Итиэннэ тыы диэн бу хомоҕой тыллаах, үөрэ-дьөрө хоһуйуулаах чабырхасыттар күөн күрэстэрэ көрөөччү болҕомтотун тардар уонна бу алтынньы сүүрбэ күнүгэр чабырхасыттар күрэхтэрэ икки аҥаар чааска буолуоҕа онон көтүппэккэ көрөөрүн диэн ыҥырабыт. Кырдьык даҕаны Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа биһиги ийэ тылбыт сүппэтин, баар буоларын туһугар бу кэнэҕэски кэлэр ыччакка кэҥээн, байан-тайан тиийэрин туһугар үгүс интэриэһинэй маннык курдук хабааннаах бырайыактары тэрийэн ыытар. Олоҥхо баатыл буоллун, тыый буоллун, чабырҕасыттар буоллуннар, олоҥхоһуттар буоллуннар. Чахчы көрүөххэ даҕаны үчүгэй буллаҕа дии. Олоҥхо баатылга эн эмиэ кытта сылдьаҕын дии Кытта сылдьабын дии. Хайдаҕай долгуйаҕын дуу? Долгуйан. Улуйбатаҕым хаста түнэ буолла. Кытаат олох ситиһиини баҕарабын. Махтанабын. Төкүн дурашлэбит. Икки час устата биһигини бииргэ олукутар махтанабыт. Этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун, чэбдик буолун, байанайдаах буолун. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Эревлэргит наһаа үчүгэйдик, истиҥник, сэргэхтик, туһалаахтык аастыннар. Унаһаам өссүрүнэ чэгиэн-чэбдик сылдьыҥ, бэйэҕитин харыстаныҥ, чугас дьоҥҥутун таптааҥ, таптатыҥ. Көрсүөххэ диэри, байанайдаах буолуҥ.